in the back, horse tack is attached. Head is matted black, got the boots is black to match. Riding on a horse, ha, you can whip your Porsche. I been in the valley, you ain't been up off that porch now. Can't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing. Can't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing. Oylash dep baslaytuǵın tamada búgin de Taxtakópirde. Oylash jáne de Jańabay jáne de Periyzattıń baxıt toyı dep búgingi jaqsı niyet toylarımızdı baslandırıp atırıptı. Jaqsılıq saray toyxanasında Zayeke Production studiyası menen birgelikte Jańabay, Periyzattıń ómirinde bir márte bolatuǵın baxıt toy keshesin baslandıramız. Kelgen bárshe miymanlarımızǵa toy keypiyatın tilep, búgingi jaqsı niyet toyda shapalaq penen, ayamastan, ayqay-shuw menen baslandırayıq. Raxmet. Batırlar eli, palwanlar eli, márt jigitler eli. Taxtakópir, assalawma áleykum, toylar oń bolsın! Bórshi tawdan aynalayın, aynalayın. Qara tereń jaǵasına bir barayın. Taxtakópir aǵalardıń tuwǵan jeri. Qalayınsha qosıq qılıp sayramayın. Ayqay-shuw! Bórshi tawdan aynalayın, aynalayın. Qara tereń jaǵasına bir barayın. Taxtakópir aǵalardıń tuwǵan jeri. Qalayınsha qosıq qılıp sayramayın. Aǵalardıń tuwǵan jeri Taxtakópir, Taxtakópir, Taxtakópir. Balalıqtı saǵındırǵan Taxtakópir. Ay, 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 oho, Taxtakópir. Raxmet. Assalawma áleykum, áziz doslar, insannıń kewlin qosıqlar yoshlar. Aytıla bersin, búgin Jańabay jáne de Periyzattıń baxıt toyında tek ǵana jaqsı niyet tostlar dep, siziń ruxsatıńız benen búgingi jaqsı niyet toylarımızdı baslandıramız. Qayırlı kesh, xanımlar hám de mırzalar, búgingi jaqsı niyet toy dep jıynalǵan tuwǵan-tuwısqan, dos-yaranlar. Álbette, quyashlı qaraqalpaq elinde elimiz, xalqımız bayramlardı bayramlarǵa, toylardı toylarǵa ulastırıp atırǵan bir payıtta, payızlı elat, Taxtakópirdey ullı elatta jáne bir altın shańaraqta kópten kútilgen quwanıshlı kún, quwanıshlı sáne, aǵayin-tuwısqanlar. Ol da bolsa, minekey, Bazarbay aǵamızdıń shańaraǵında, Biybiqatisha apamızdıń shańaraǵında jaqsı niyet toy baslandı. Alla nesip etse, shańaraqqa kelin kelip, jaqsı tilekler, duwayı pátiyalar oqıldı. Bárshe-bárshesi qabıl bolsın. Sonıń qatarında, álbette, óz gezegi reti menen baxıtlı jaslarımız, yaǵnıy Jańabay jáne de Periyzattıń ómirinde bir márte bolatuǵın baxıt toy keshesine de náwbet jetip keldi. Baxıt toy keshesin baslandırayıq. Bárshe miymanlarımız orınlarımızdan turıp, basımızdı esik tárepke burıp, ayamastan xoshamet, qol shapalaqların urıp, qarańǵı keshtiń jarıq juldızları bolǵan, bir-birine qos aqıwday jarasqan kelin-kúyewlerimizdi ózleriniń sıylı orınlarına mirát eteyik, aǵayin-tuwısqanlar. Demek, keshemizdiń qaharmanları Jańabay jáne de Periyzat muzıkalar astında sizlerdiń aldılarıńızǵa xoshamet, qol shapalaqlarıńızdıń astında kirip kiyatır. Ashıń, ashıń aranı, shertiń saz-namanı, gúl jadırap jamalı kelinshek keldi kóz áynegim degimiz keledi. Baxıtlı jaslarımızǵa Taxtakópirdiń original shapalaǵın qaǵıp qoysaq, biz kelin-kúyewlerimizdi mirát etemiz. Marhamat. Baslansın, á, baslansın. Búgin toyıń baslansın. Baslansın, á, baslansın. Búgin toyıń baslansın. Ayqay-shuw, shapalaq bolsın. Baxıt toyıń búgin baslansın. Kelin-kúyew kirip keledi, ey. Baxıt toyıń búgin baslansın. Ey, baxıt toyıń búgin baslansın. Shapalaq! Appaq kelin toyǵa keledi. Kúyew bala gúller beredi. Appaq kelin toyǵa keledi. Ey, kúyew bala gúller beredi. Házir kelin sálem beredi, ey. Búgin baxıt toyıń baslansın. Házir kelin sálem beredi. Búgin baxıt toyıń baslansın. Ey, búgin baxıt toyıń baslansın. Shapalaqtı ayamayıq, baxıtlı jaslarımızdıń baxıt toyları menen qutlıqlaymız, áne. ata-anań baslap beredi. Shapalaq! Miyman janlar qutlap keledi. Kópten kútken toyıń baslansın. Miyman janlar. Raxmet, ana, kelin-kúyewlerimizge shınayı baxıt tilep kelgen toy miymanları bolsa, jáne bir xoshamet qol shapalaqların qaǵıp qoyıp, búgingi jaqsı niyet toylarımızdı baslandırayıq. Raxmet. Keń bolsın xalqımnıń keregesi, ketpesin Allanıń bergen berekesi. Musılman ırısına nesiyp qılǵan qutlı bolsın búgingi Abupovlar shańaraǵınıń shadiyana toy merekesi. Álbette, húrmetli toy qonaqları, áziz miymanlar, joqarıda atap ótkenimizdey, topıraǵı hasıl, suwı tınıq qaraqalpaq eline Taxtakópirdey ullı elatqa jáne bir jas shańaraqtıń iyeleri kelip qosılmaqta. Sol shańaraqtıń iyeleri Jańabay jáne de Periyzat qurıp atqan shańaraqları Taxtakópirdey ádiwli elatımızǵa, Qaraqalpaqstan Respublikasına, Ózbekstan Respublikasına, dúnyaǵa belgili shańaraqlardıń biri bolıwına biz de tileklespiz. Alla taalam kelin-kúyewlerimizge miyrimli, salih-saliha perzentler ata etsin. Shańaraǵı alıstan kórinetin shańaraqlardıń biri bolsın. Eki jas ushın qanday jaqsı toy tilegi aytılǵan bolsa, bárshe-bárshesi qabıl bolsın. Sonıń qatarında jaslar toyı dep atırmız, álbette, baxıtlı jaslarımızdıń baxıt toy keshesin kópti kórgen jas úlkenlerimizdiń aq tilek, duwayı pátiyaları menen baslandırayıq, búgingi toyımızdı ashıq dep járiyalayıq. Siz benen bizdi diydar nesip ettirip, ulına, kelinine eldiń, xalıqtıń duwaların, pátiyaların alıp berip atırǵan Bazarbay aǵamızdı, Biybiqatisha apamızdı mikrofon aldına mirát etemiz. Jáne de shańaraqtıń tuwısqanı Jańabaydıń ájapası Gúldan ájapamızdı mikrofon aldına mirát etip qalamız. Eki ortada altın kópirdi bekkemlep kelgen quda hám qudaǵaylarımız, yaǵnıy Hamidulla bas quda aǵamız bar, Pátima qudaǵay apamızdı mikrofon aldına mirát etemiz. Jáne de jas úlkenleri, tuwǵan-tuwısqanları Ayap aǵamız, Qazaqbay aǵamızdı, Roza apalarımızdı mikrofon aldına shaqırıp qalayıq. Eki jastıń oylasarı, keńeseri, murındıq ata-enesi Baxıt aǵamız, Rawshan apalarımız da kelemiz, ulımızǵa, qızımızǵa ata-analarımız benen teńdeyine jaqsı tileklerin atap ótemiz. Atları atalǵan bárshe jas úlkenler mikrofon aldına toy tileklerine marhamat, toy tileklerin baslandırayıq. Bir qarasam, qırqtay jigit salto atadı. Kózime kózi túskende mazası qashadı. Ey, bir qarasam, qırqtay jigit salto atadı. Kózime kózi túskende mazası qashadı. Basqan izime túr-túrli gúller shashadı. Dayrektime azanlı-kesh muhabbat ashadı. Dayrektime azanlı-kesh muhabbat ashadı. Láp, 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 lábike sadan basqa jerge tiymegen. Taza qızban muhabbat ne ekenin bilmegen. Láp, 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 lábike sadan basqa jerge tiymegen. Taza qızban muhabbat ne ekenin bilmegen. Qudaǵay apalarımızǵa xabarlap jibereyik, minekey, bir qatar jas úlkenlerimiz, qudalarımız, toy iyeleri jetip keldi. Ortamızǵa mirát etemiz. Pátima qudaǵay apamız, jáne de Roza apamız kelemiz. Murındıq apa, Rawshan apalarımız da keleyik. Onnan qala berdi Jańabaydıń ájapası Gúldan ájapaları kelemiz. Kewli ashıq, wa-ha-hası bar Qarekeń. Toy-bayramda yoshlanıp oynar Qarekeń. Sonday millet sen, tariyxı bay Qarekeń. Sonday millet sen, tariyxı. Raxmet, minnetdarshılıq bildiremiz, kelip boldıq, a? jas úlkenlerimiz, ata-analarımız, quda-qudaǵaylarımız kelip bolǵan bolsaq, aldı menen taǵı bir márte assalawma áleykum, toylarıńız oń bolsın, perzentlerińiz baxıtlı bolsın. Alla nesip etse, xızmetleri buyırıp, úlgi alǵanday belgili shańaraqtıń iyeleri bolsın. Álbette, aǵayin-tuwısqanlar perzentlerine eń jaqsısın rawa kóretuǵın ata-analarımız, jas úlkenlerimiz baxtımızǵa aman bolǵay, dúnya turǵansha turǵay. Hár bir jaqsı niyet isimizdi Alla nesip etse, ata-analarımız, jas úlkenlerimiz ózleriniń aq tilek, duwayı pátiyaları menen baslandırıw nesip ete bersin. Búgin, minekey, Jańabay jáne de Periyzattıń ómirinde bir márte bolatuǵın baxıt toy keshesin de jas úlkenlerimizdiń jaqsı tilekleri menen baslandırıw aldında turıppız. Eki ortada altın kópirdi bekkemlep kelgen quda aǵalarımız, yaǵnıy biziń Hamidulla aǵamızdıń tuwǵan-tuwısqanları Ayap aǵamız, Qazaqbay aǵalarımız bir adım aldıǵa shıǵıp, toy iyelerine oń bolsın, qutlı bolsın aytıp, búgingi toyımızǵa jaqsı tileklerimizdi atap ótsek boladı. Toylarıńız oń bolsın, xosh kelipsizler. Jaqsı tilekler. Assalawma áleykum. Búgingi biziń qızımız Periyzattıń, Periyzat penen Jańabaydıń qosılıw toyları qutlı bolsın. Qosaǵı menen qosıp ónsin. Eki jaqqa xızmetleri buyıra bersin. Sol Allam aldımızda aman bolsın. Eki jastıń toyına kelgen aǵayinler, toylar qutlı bolsın. Eki jas baxıtlı bolsın, ónip óssin, úbirli-shúbirli bolsın, el-xalqına bir belgili bir azamatlar bolsın. Raxmet, áne, quda aǵalarımızǵa minnetdarshılıq bildiremiz, áne, shańaraqtıń iyelerine, toy iyelerine, kelin-kúyewlerge, jıynalǵan elatqa jaqsı tileklerin atap ótti. Endigi tileklerimizdi bolsa, minekey, toyxanamızdıń tórinde búgingi keshemizdiń qaharmanları atalıp, bir-birine jarasqan kelin-kúyewlerimizdi eldiń, xalıqtıń qatarına qosqan, qatarınan hesh te kem qılmaǵan asqar taw ákelerinen, búgingi toyımızdıń naǵız iyesi Bazarbay aǵamızdan jáne de bas qudamız Hamidulla aǵalarımızdan jaqsı tileklerin, pátiyaların qabıl alatın bolamız. Anashımdı otırǵızıp janıńa, toy bereyin salıp alaqanıma. Ey adamlar, shúkirshilik etińler bul ómirde ákeleriń barına, deydi. Toylarıńız oń bolsın, qarım-qatnasıqlarıń máńgilik toy, tamasha bolsın. Alla nesip etse, perzentlerińizdiń baxtın, kamalın kórip, apalarımız benen teńdeyine ǵarrılıq káshtin súriw nesip etsin. Minnetdarshılıq bildiremiz toyǵa kelgen bárshe miymanlarımızǵa, onnan soń ulımızǵa, qızımızǵa jaqsı tilekler. Marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar. Mine, búgin balamız Jańabay menen qızımız Periyzattıń ómirdegi eń qutlı, quwanıshlı kúni bólisiwge birgelikte kelip otqan ekensizler. Raxmet hámmeńizge, xosh keldińler. Mine, balamız benen qızımızǵa, Jańabay menen Periyzatqa dúnyadaǵı eń jaqsı tileklerdiń iyesi, sol jaqsı tileklerge erise beriwine tileklespen. Ilayım Allam hámme waqıtta óz panaǵında asırap, jollarıńızdı hámiyshe ashıq qılǵay, baxıtlı bolǵaysız. Ómir jaslarıńız so hesh waqıtta oylı-bálentte bolmasın, hámme waqıtta bir tegis bolǵay, balalarım. Ilayım, so qosılǵanıńız benen qosa aǵarıp, ónip-ósip, ulı-shúbirli bolıp, so eki tárepti hám yaqshı elge tanıtqanday, elge elewli, xalıqqa qálewli bir shańaraq iyeleri bolıp, biziń júzimizdi hámiyshe jarqın etip júre bergeysizler, balalarım. Ómir jaslarıńız uzaq bolsın, jáne bir márte qutlı, toylarıńız qutlı múbárek bolsın. Allahım hámme waqıtta óz panaxında asırap, júzińizdi, jolıńızdı hámiyshe ashıq qılǵay, balalarım. Assalawma áleykum, mına miymanlar, Qudayım, mına qádemlerińiz qutlı bolsın. Mına qızım Periyzat, ulım mına Jańabay, Qudayım, mına toylarıńız qutlı bolsın. Qudayım eki jaqqa teńdey xızmet etip, qaraqalpaqqa belgili úlken bir shańaraq bolıp jetissin. Qudayım, toylarıńız qutlı bolsın. Xoshametler bolsın, áne, Asqar taw ákelerimiz jaqsı tilekler ayttı. Jaqsı adam. Raxmet, minnetdarshılıq bildiremiz. Álbette, aǵayin-tuwısqanlar, ákelerimizdiń ǵarǵısı da, alǵısı da oq deydi. Hár dayım alǵısın, pátiyasın alıw hár bir perzentke nesip etsin. Minnetdarshılıq bildiremiz. Toylarıńız jáne bir márte oń bolsın. Al, endigi náwbette bolsa úyimizdiń, tórimizdiń jarasıǵı bolǵan duwagóy, mehridárya, mehriyban analarımızdan, yaǵnıy biziń qudaǵay apam, Roza apam jaqsı tilekler menen kelip otırıptı. Jaqsı tileklerimizdi aytayıq. Marhamat. Húrmetli búgingi toyǵa jıynalıp kelgen miymanlar, mine, biziń sińlim hám kúyew balam Jańabaydıń toyı qutlı, múbárek bolsın, baxıtlı bolǵay, densawlıqları mıqlı bolǵay, elimizge belgili bir shańaraq bolıp jetiskey. Bazarbay aǵa, Xatsha apa, toylarıńız toylarǵa ulasıp, endigi jıl Qudayım besik toylarına kele bergeymiz. Raxmet, ana, anajan, aytqan tileklerińiz qabıl bolsın, minnetdarshılıq bildiremiz. Al, endigi tileklerimizdi Jańabay ulların, periyzat qızların dúnyaǵa keltirgen, tún uyqısın tórt bólgen, altın besik tayanǵan, qayta-qayta oyanǵan eki birdey anamızdan, yaǵnıy Biybi-Xatiysha apamız bar, jáne de Pátima qudaǵay apalarımızdan, eki birdey anamızdan jaqsı tileklerin qabıl alayıq, ortamızǵa mirát etemiz. Anası bar adamlar hesh qashan qartaymaydı deydi. Alla nesip etse, perzentlerińiz qartaymaǵay, baxtına aman bolıńlar, xızmetleri buyırǵay. Jaqsı tilekler. Mine, qızımız Periyzat, balam Jańabay baxıtlı bolsın, ózlerine ónip óssin, Qudayım qatarınıń aldı bolsın, eki jaqqa teńdey xızmetler buyırsın, Qudayım baxıtlı bolsın. Assalawma áleykum, xalayıq, toyımızǵa xosh kelipsiz. Sol neshe kúnnen beri biziń balamızǵa, kelinimizge jaqsı niyetler aytılıp atır, hámmesi qabıl bolsın. Qosılǵanıńız benen qosaǵarıń, úbirli-shúbirli bolıń, hámme niyetlerińizge jetiń. Mine, qudalıǵımız 1000 jıllıq, kúyew 100 jıllıq bolsın, qatnasıǵımız máńgi bolsın. Raxmet, áne, minnetdarshılıq bildiremiz. Mazalı sózler, shıraylı kózler, mehir-muhabbatqa tola tilekler qabıl bolsın. Anajanım, mehriybanım, jánnetim anam, janım anam. Raxmet. Ájapa degen sóz qaysı tilde bar, bunday tuwısqanlıq biziń elde bar. Aq emendey kewilleri keń bolar, ájapalar analarǵa teń bolar deydi. Endigi tileklerimizdi bolsa Gúldan ájapamız arı qaray dawam ettirsin. Toylarıńız oń bolsın, jaqsı tilekler. Assalawma áleykum. Búgingi mına toyǵa jıynalǵan qáwim, aǵayin, quda-jekjatlar. Búgin mine, tuwısqanım, ájaǵam Oralbaydıń ekinshi perzenti Bazarbay bolsa, men 12-perzentimen. Sonday búgin hámme ájapalarımnıń atınan, Jańabaydıń atın jańa jayǵa barıp tuwılǵan dep, Jańabay dep qoyǵan totı ájesiniń atınan, ulıwma usı Ábiwovlar áwletiniń barlıq ájapaları, ájeleriniń atınan maǵan búgin usınday Jańabaydıń toyında tilek aytıw buyırıp turǵan eken. Eń birinshi bolıp, mamam ayta almaǵan, biraq men usı kúnge jetken eń jaqsı tilek tileymen. Jajay, úlken papań, mamań qálegendey úlken jigit bol. Sen óziń papań, mamań balasısań, meniń balam kókam menen Sáken. O haqıyqıy Bazan ájaǵamnıń balası, biraq mamamnıń eń sońǵı atın qoyǵan Jajayı, Jańabayı. Qudayım, qurıp atırǵan sharań keregesi keń, bosaǵası berik, qanday biyiklerden kórinetuǵın eń bir úlken baxıtlı semya bolǵay. Ata dáwletin, analar jolın, ájeńniń, atańnıń jolın berip, kimseń Oralbay aǵanıń kishkentay aqlıq balası, kimseń Ábiw Bazarbaydıń balası, Qatshanıń balası deytindey bir úlken shańaraq boldı. Qudayım, usı jerde otırǵan barlıq aǵayin-tuwǵanlar tórt kóz túwel bolıp, usı eń jaqsı kúnlerińniń xızmetlerinde bolǵaymız. Barlıǵımızǵa jaqsı kúnlerde duz kórisiw nesip etkey. Aldımızda usı ákemniń ornına ákem bolıp qalǵan ájaǵam aman bolsın. Hámmemizdiń toylarımızdı atqarıp, aldımızda jası úlkenimiz bolıp júriń. Hám hámme maǵan, búgin toyda endi rasın aytıp kete qoyayın. Hámme maǵan aytatın edi, "Sen Qatshanıń qızı shıǵarsań, Qatshaǵa uqsaysań ǵoy, qoy", dep. Даже sál úlkeygen waqtımda ájaǵamlar mazaqlaytın úyde. Áje, Gúldandı berip jibere qoysayshı endi mamasına dep. Biraq men haqıyqıy Oralbay menen Totınıń qızıman, 12-shimen. Usı kúnler ushın anamnıń ornına jetken qızban. Sizlerge de sonday anamday 47 jaslarda mendey bir biyhaya qız tuwıp, toylarıńızda tost aytıp otıratın bolǵaymız. Quda qálese, endi qalǵan jaǵıńızda baya mamamlar aytatın edi ǵoy, jılawıq áje dep. Sonday endi mamamnıń aqlıqlarınıń jılawıq ájesi bolaman, buyırsa. Hámme jaqsı kúnlerde sóytip otırǵaymız. Aldında aǵalarım aman bolǵay. Sizlerdiń aldıńızda bizler aman bolǵaymız. Endi házir oylaytın shıǵar, Oralbaydıń tórt qızınan bir ózim tost aytıp turıppan. Sebebi meniń pogonım úlken, sol ushın. Hámmesi ushın, men Totı ushın keldim. Baxıtlı bolıń, aǵaday, baxıtlı bolıń. Arzıw, arzıw, árman ba, endi bári jalǵan ba? Saǵınıshtan órtendim, jalǵız ózim qalǵanda. Arzıw, arzıw, árman ba, endi bári jalǵan ba? Saǵınıshtan órtendim, Asıqpay tur, qudaǵay apa. Asıqpay. Ertekte jalǵan bola berdi, Raxmet. Minnetdarshılıq bildiremiz, minekey, balalıq shaqtı eske alǵan ájapamızǵa minnetdarshılıq bildiremiz. Aytqan tileklerińiz qabıl bolsın. Tuwǵan-tuwısqanlar birligińizge, bereketińizge kóz tiymesin. Al, jas úlkenlerimiz, tuwǵan-tuwısqanlarımız jaqsı tileklerin ata-analarımız atap ótti. Endigi tileklerimizdi bolsa, Alla nesip etse, Jańabay jáne de Periyzattıń oylasarı, keńeseri, murındıq ata-enesi Baxıt aǵamız, Rawshan apalarımız arı qaray jalǵastırayıq. Ul-qızlar oń bolsın, miyrimli bolsın, xızmetler buyırsın. Jaqsı tilekler. Assalawma áleykum. Búgingi Bazarbay dayımnıń quwanıshına sherik bolıp kelip otırǵan tuwısqanlar, búgingi bas qospamızdıń baslı sebepshisi bolǵan balamız Jańabay hám qızımız Periyzattıń quwanısh toyı. Sol balalarımız baxıtlı bolsın, ózlerine ónip óssin. Xalıq háwes etip, súysinip qaraytınday bir shańaraqlardıń biri bolǵaysızlar. Hámme waqıtta júzińiz jarqın bolıp, ármanlarıńızdıń biyik shıńlarına jete beriwińizge tileklespen. Baxıtlı bolıń, balalar. Assalawma áleykum. Búgingi toyǵa jıynalıp otırǵan miymanlar, aǵayin-tuwısqanlar, jora-joldasları, mına balamnıń, qızımnıń. Mine, búgin balam hám qızımnıń eń ómirindegi baxıtlı kúnleriniń biri bolǵan jeke, ne deymiz, turmıs qurıp atırǵan kúnlerine jıynalıp otqan ekenbiz. Qudayım, úlken shańaraq bolǵay. Mına ata-ájesindey, ata-anasınday bir úlken shańaraqlardıń biri bolıp jetiskey. Keregesi keń, terezesi teń, aldımızda oynap-kúlip, ózlerinen ónip-ósip, Qudayım, balaları kóp bolǵay. Bizlerge so isenip, bala hám qız etip berip atır eken. Qudayım, usı balamnıń hám qızımnıń jaqsı kúnlerin bólispek, usı aǵayin-tuwǵanlar menen, jora-joldaslar menen teńine kóre bergeymiz. Qudayım, hesh waqıtta shańaraǵı shaypalmasın. Baxıtlı bolsın, denleri saw bolsın. Mına qatnasıp atırǵan eki jaqtaǵı quda-qudaǵaylarǵa da sol mıń jıllıq bolıp qatnasıp, awızbirshilik penen usınday jaqsı kúnlerde, tolı dasturxanlarda tek ǵana quwanısh dep bara bergeymiz. Toylar toylarǵa ulassın. Raxmet. Aytqan sózleriń tayaǵında. Raxmet. Minnetdarshılıq bildiremiz. Aytqan toy tilekleri qabıl bolsın, júrekler jalın bolsın, qarım-qatnasıqlar bekkem bolsın. Alla nesip etse, arańızdan dorba júrsin, jorǵa júrsin, hesh qashan bir-birińizden zorǵa júrmegeysizler. Qudashılıqlar mıń jıllıq emes, million jıllıq bolǵay. Eki jastıń xızmeti eki tárepke emes, úsh tárepke de buyırıwına tileklespiz. Hárdayım perzentlerińizdiń baxtın, kamalın kóriń, qarım-qatnasıqlarıń toy-tamasha bolıp, shashıwdan shashıwǵa, toydan toyǵa ózlerińiz bas bolıw nesip etsin. Al endi baxıtlı jaslarımız baxıt toyları menen jas úlkenlerimiz, ata-analarımız qutlıqlap, qollarınan qısıp, mańlaylarınan súyip, bawırına basıp, estelik retinde súwretlerge túsip, sol jerde qudaǵay apamızdıń alıp kelgen neke júziklerin kelin-kúyewler bir-birine inam etip qoyadı. Marhamat, onda aǵalarımız baslandırayıq. Ul-qızlarımızǵa qaray jol alamız. Kettik, ana. Ol awılda qalǵan meniń tórkinim, balalıqtı esletedi hár kúnim. Ayǵa qarap júrgen meniń jigitim, búgin meniń esim bilgen bar ulı. Raxmet, ákejan, qatarım menen júrgizgeniń ushın. Raxmet, anajan, nan shaynap, nanna dep jegizgeniń ushın. Raxmet, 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 ákem, sizge raxmet. Raxmet, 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 anam, sizge raxmet. Raxmet, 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 ákem, sizge raxmet. Raxmet, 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 anam, sizge raxmet. Gúnam bolsa keshirgeniń ushın, tek bizlerdi oylaǵanıń ushın. Raxmet. Minnetdarshılıq bildiremiz ata-analarımızdıń barına, shúkir. Endi kelin-kúyewler sál artılaw jılısıp alayıq. Raxmet, ana. Endi Bazarbay aǵa, qudalarımız eki tárepke bólineyik, súwretke túsiwge ulımızdıń, qızımızdıń janına qaray. O. Dekoraciyalardı sál tartıńqırayıq, ha. Всё. Murındıq ata-enesiniń atınan toyxana sawǵalar, raxmet, toylarda qaytsın, aǵalarımızǵa sál jaqınlayıq. Endi Periyzattıń bir qatar ájapaları, jeńgeleri sawǵalar menen kelipti. Ata-analarımızdıń gúwalıǵında neke júziklerin bir-birine házir inam etip qoyadı. Boldı ma? Raxmet. Qıymıldamay turayıq, baxıtlı jaslarımız házir muhabbat ramzı, shańaraq tımsalı bolǵan neke júziklerin de ata-analar qollap, quwatlap, xoshametlep, qol shapalaqların qaǵıp turamız. Marhamat, birew-birewden júzikti qollarına beremiz. Ay, haw, hey! Ózleri taǵadı bir-birine. Ha. Júzikti bereyik, sál shetirek turayıq. Ekinshi júzik qayda? Kettik, qáne. Ekinshisin ómirlik joldasımızǵa beremiz. Kettik. Kerek emes mıń sulıw, mıń janan. Xoshamet! Meyli bolayın jaqsı, meyli jaman. Meniń ushın arnalǵan bir adam. Sen barsań men ushın. Kerek emes mıń sulıw, mıń janan. Meyli bolayın jaqsı, meyli jaman. Meniń ushın arnalǵan bir adam. Sen barsań men ushın tońǵanda jılıtatın. Al, Bazarbay aǵay, anda qudalarımızdı tórletip, sıylı orınlarına mirát etsek boladı. Raxmet. Barıńızǵa shúkir, analarımız, orınlarımızǵa jayǵasa beremiz. Endi Periyzattıń tuwǵan-tuwısqanları altın saqıynaların tapsıradı. Marhamat. Oynaysań, oynaysań, júrekti qıynap qoymaysań. Kóz astıńnan bizge baǵıp, hár zamatta qıynaysań. Raxmet. Marhamat. Fotograf jigitler, estelik retinde bir dana súwretke túseyik. Qalǵanların qudaǵay apalar sońınan tapsıramız, iltimas. Házir arı qaray scenariy boyınsha dawam etemiz. Raxmet. Neke júziklerińiz qutlı múbárek bolsın, shańaraǵıńız úlgili, belgili shańaraqlardıń biri bolsın. Demek, baxıtlı jaslarımız ushın arnayı tayarlanǵan tort taǵamlarına náwbet bereyik. Kelin-kúyewlerimiz óz qolları menen kesip, tort taǵamların bir-birine inam etip qoyadı. Marhamat. Bileseń be, seni deydi bul júrek, bileseń be? Izlesem de, júrekke tek sen kerek, izlesem de, izlesem de, keleseń. Raxmet. Al, kelin-kúyewler bir-birine tort taǵamların inam etedi, bir-birin húrmet etip, dúnyalarǵa almaspaytın juplıq bolsın. Dúnyalarǵa, seni dúnyalarǵa almaspayman saǵınǵanda, dúnyalarǵa sıymaspayman. Raxmet. Kelin-kúyewlerimizdiń ómiri usı torttay mazalı bolsın, shiyrinen sheker perzentler súyiw nesip áylesin. Minnetdarshılıq bildiremiz. Al, endi xızmettegi qarındaslarımız, raxmet. Tort taǵamların alıp, muhabbat sharapları, muhabbat suwlarına Jańabaydıń bir jorası kim? Mahmud, ha? Mahmud jorasın ortamızǵa mirát eteyik, muhabbat sharapların ashıp, ryomkalarǵa jayǵastırıp bersin. Shapalaq, muzıka, kettik qáne. Mahmudqa поддержка. Raxmet, Mahmudqa minnetdarshılıq bildiremiz. Sonday jaqsı niyet, toylar nesip etsin. Al endi baxıtlı jaslarımızdıń toyında lenta kesetuǵın krasavica qarındaslarımız qollarında ótkir qayshılar menen ortamızǵa mirát eteyik. Lenta kesetuǵın qarındasımız kim? Birge bir bereyik, birinshi tańda turǵandaǵı, oyımdasıń taǵı, qasımda bolsań, qızıq emes bári. Kofe amerikano, iyisińe baylan. Raxmet, aǵamnıń, jeńgemniń toyı dep arnayı. Sizler de aytasız ba? A, birewsiz, ha, kel. Aha, tanısıp alamız. Atıńız? Bibi. Bibi. Atı kim? Asir. Aha, boldı. Óziń esitseń boldı. Al, taqmaqlarımızdı qattı-qattı Bibiden baslap aytamız. Kettik. Men baraman, baraman, qolıma qaysı alaman, ájaǵam menen kishemniń baxıt toyın ashaman. Raxmet, shapalaq bolsın. Baxıt toyın ashatın. Al, taqmaq. Taqmaq. Aytpaysıń ba? Úyde kimniń qızı? Papasınıń qızı, mamasınıń qızı? Kimniń qızısań? Mamamnıń. Mamasınıń qızı eken. Boldı, sonı bilsek boldı. Al, kettik. Oynap baramız, aǵamızdıń, jeńgemizdiń lentasın qıyamız. Kettik. Qırada barsın, gúlini salasın, onanı salası. Bebe, sen gitarist, alma júzim, kókimde salarsın. Qırada barsın, gúlini salasın, onanı salası. Raxmet. Qarındasımızǵa aǵasınıń, jeńgesiniń jolın bersin, úlken baǵ-dáwletli qızlardan bolsın, minnetdarshılıq bildiremiz. Al endi xızmettegi jigitlerimizge minnetdarshılıq bildiremiz. Ortadaǵı dekoraciyalarımızdı ala bersek boladı. Biz toyımızdıń sazlı sáwbetlerine náwbetti beriw aldında turıppız. Kelin-kúyewlerimiz, raxmet. Jańabay, Periyzat, orınlarımızǵa qaray jayǵasamız. Sizler ushın arnayı toy dasturxanları tayarlanǵan. Kelgen bárshe miymanlarımızǵa toylar oń bolsın, qutlı bolsın dep, búgingi toyımızdıń ashıq dep járiyalanǵanın atap óteyik. Búgingi jaqsı niyet toylarımızda kelin-kúyewlerimizge tayarlaǵan toyana sawǵalarımızdı bárshe miymanlarımız tapsıra berseńler boladı. Sebebi ortada endi hesh qanday toy tilegi bolmaydı. Búgingi jaqsı niyet toyımızda professional studiya jámááti Sáyeke Production studiyası xızmetińizde, aǵayin-tuwısqanlar. Sawǵa-sálemlerdi tapsırıp, kelin-kúyewlerimizdi qutlıqlap, estelik retinde súwretke túsemiz. Ortada tek ǵana oyın-zawıq, qutlıqlaw muzıka, juldızlı miymanlar jáne de viktorinalıq oyınlarımız bolıp ótedi. Bársheńizge toy keypiyatın tilegen halda, jaqsılıqqa tolı Jaqsılıq sarayı toyxanasında oyın-zawıqlarımızdı baslandıramız. Toy ashıq. qara aylandı, kóńlim yara baylandı. Jamǵır qara aylandı, kóńlim yara baylandı. Yarımnı muhabbeti júrekime jaylandı. Yarımnı muhabbeti júrekime jaylandı. Hár kimniki ózine, ay kóriner kózine. Kim ne dese deyibersin, yaqsa boldı. Toylar múbárek bolsın, marhamat, bárshe toyımızdıń áziz miymanların ortamızǵa, oyın-zawıqlarımızǵa mirát etip otıramız, ázizler. Bashta menem qoy dedim, bashqası bay-boy dedim. Yaqshı ekenin bilip, ana endi toy dedim. Bashta elde gáp bolıp, hámme mańa chep bolıp. Ǵıybetshilerni gápi ketti endi dep bolıp. Ǵıybetshilerni gápi ketti endi yoq bolıp. Hár kimniki ózine, ay kóriner kózine. Kim ne dese deyibersin, yaqsa boldı ózime. Hár kimniki ózine, ay kóriner kózine. Kim ne dese deyibersin, yaqsa boldı ózime. Yigitni hám xanı bar, yaqshısı yamanı bar. Izimde júrgenlerni sipeti yoq, sanı bar. Úyge kelsem mulayım, kúlip keler hár dayım. Mańa shundıy yigitni qoyǵan eken Qudayım. Mańa shundıy yigitni qoyǵan eken Qudayım. Hár kimniki ózine, ay kóriner kózine. Kim ne dese deyibersin, yaqsa boldı ózime. Hár kimniki ózine, ay kóriner kózine. Kim ne dese deyibersin, yaqsa boldı ózime. Yaqsa boldı ózime, yaqsa boldı ózime. Jáne de jayıp qosıqlarımızdı toylap kelgen bárshe toyana miymanlarımız atlarınan jayıp qosıqlarımızdı inam etip qalamız, marhamat, qáne. Toy miymanları atınan jaslarımızǵa baxıt tilep qalamız. Hey! Hop! Kózdiń jawın alar jana-janarıń, meni oylandırar seniń kamalıń. Súyem dewge seni uyalǵanım men, móp-móldir kózińdi qıyaldadım men. Kózdiń jawın alar jana-janarıń, meni oylandırar seniń kamalıń. Súyem dewge seni uyalǵanım men, móp-móldir ay kózińdi qıyaldadım men. Áy, súye almadım men. Qalay qılayın, qalay qılayın, múldem úndemeyseń sen, qalay unayın? Qalay qılayın, qalay qılayın, men ózińdi saǵınsam, qalay shıdayın? Jaqsı kórem seni men de bayaǵıday, sulıwsıń-aw, janım, sen de bayaǵıday. Súyem dewge seni uyalǵanım men, móp-móldir kózińdi qıyaldadım men. Jaqsı kórem seni men de bayaǵıday, sulıwsıń-aw, janım, sen de bayaǵıday. Súyem dewge seni uyalǵanım men, móp-móldir ay kózińdi qıyaldadım men. Áy, súye almadım men. Qalay qılayın, qalay qılayın, qılayın, qalay qılayın? Múldem úndemeyseń sen, qalay qılayın? Qalay qılayın, men qalay qılayın? Men ózińdi saǵınsam, qalay shıdayın? Qalay qılayın, qalay qılayın? Múldem úndemeyseń sen, qalay qılayın? Ey, qalay qılayın, qalay qılayın? Men ózińdi saǵınsam, qalay shıdayın? Toy miymanları atınan ájayıp qosıqlarımız, marhamat, qáne. Hey! Ha? Qız jigitti unatar, jigit qızdı jılatar. Bayqamasa sezimdi gúlin quwratar. Aqqan juldız aqsın, suwıq teńin tapsın. Bir-birine asıqqan jetsin ǵashıqlar. Bir sulıwǵa ǵashıq bolıp unattıń ma-ay? Nege onı, muhabbat, jılattıń-ay? Eregisip shındıqtı aytayın da aytayın. Ózim qoldan ushırtıp, ózim alıp qaytayın. Jigit qızdı gúzeter, gúzeter, qız jigitti dúzeter. Gúl bergende tizeder, tizeder, salqınsız óter. Aqqan juldız aqsın, suwıq teńin tapsın. Bir-birine asıqqan jetsin ǵashıqlar. Yosh-amız, áne. Nege onı, muhabbat, jılattıń-ay? Eregisip shındıqtı aytayın da aytayın. Ózim qoldan ushırtıp, ózim alıp qaytayın. Ey, yosh-amız, áne. Bir sulıwǵa ǵashıq bolıp unattım-ay? Nege onı, muhabbat, jılattıń-ay? Eregisip shındıqtı aytayın da aytayın. Ózim qoldan ushırtıp, ózim alıp qaytayın. Bir sulıwǵa ǵashıq bolıp unattım-ay? Nege onı, muhabbat, jılattıń-ay? Eregisip shındıqtı aytayın da aytayın. Ózim qoldan ushırtıp, ózim alıp qaytayın. Salamat bolıń, marhamat. Jáne de qosıqlarımızdı bárshe búgingi toyımızdıń áziz miymanları atınan, ortamızdı qızdırıp atırǵan bir qatar toy miymanları atınan ájayıp qosıqlarımızdı jollap qalamız, marhamat. Bárshe toy miymanların oyın-zawıqlarımızǵa, ájayıp saz-sáwbetlerimizge mirát etemiz. Jańabaydıń bárshe jora-joldasları atına marhamat. Aytqan sózleriń qay yadıńda? Nawrız, Nargizdiń húrmetine ájayıp qosıqlarımız. Umıtıwǵa, umıtıwǵa urınaman. Aytqım keler bayaǵıma. Aytqan sózleriń qay yadıńda? Erterek aytıwǵa ayadıń ba? Umıtıwǵa urınaman, qaytqım keler bayaǵıma. Náyleyin, náyleyin, muhabbatımdı áyleyin. Náyleyin, náyleyin, muhabbatım endi saǵan áyleyin. Qosıqlar aytsam barar ma eken, gúlimdi bersem alar ma eken? Ushqan qusım óziń ediń, kólime qayta qonar ma eken? Qosıqlar aytsam barar ma eken, gúlimdi bersem alar ma eken? Ushqan qusım óziń ediń, kólime qayta qonar ma eken? Náyleyin, náyleyin, muhabbatımdı áyleyin. Náyleyin, náyleyin, muhabbatım endi áziz miymanlar, yoshtıramız, mine. Toylar múbárek bolsın! Jelpip esken samallar súyer uzın shashlarıń. Qızǵanıp turman qarap saǵan, awshı saǵan. Sıpatı aq janımdı órtep barar nigarım. Kóksińe jarasıp tur taqqan taǵınshaqlarıń. Oynaysań, oynaysań, júrekti qıynap qoymaysań. Kóz astıńnan bizge baǵıp hár zamatta qıynaysań. Oynaysań, oynaysań, júrekti qıynap qoymaysań. Kóz astıńnan bizge baǵıp hár zamatta qıynaysań. Oynaysań, oynaysań, júrekti qıynap qoymaysań. Kóz astıńnan bizge baǵıp hár zamatta qıynaysań. Oynaysań, oynaysań, júrekti qıynap qoymaysań. Kóz astıńnan bizge baǵıp hár zamatta qıynaysań. Jáne de marhamat, qosıqlarımız bárshe toy-ana miymanlarımızdıń atlarınan jáne de oyınǵa qolaylı ájayıp qosıqlarımızdan jollap otıramız, marhamat. Toylar bársheńizge qutlı múbárek bolsın deymiz. Talaq muxit jaǵasında qara torı jigitler, saǵısh shaynap, biznes jasap, gazet satıp túbitler. Al erense jıynaladı, repke, xip-xop biyleydi, biylegende alay-bılay ayaq jerge tiymeydi. Qama, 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 qama jay, qama jaǵa jaslar biyleydi, qama jaǵa jaslar biylegende ayaq jerge tiymeydi. Qama, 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 qama jay, qama jaǵa jaslar biyleydi, qama jaǵa jaslar biylegende ayaq jerge tiymeydi. Kórip júrmen qızlardan kórerimdey, qızlar meniń bilmeydi-ay ónerimdi. Qızlar meniń bilmeydi-ay eregisem, bes bólmeli úy salıp bererimdey. Sulıw qızdan ne payda, taba almasa teńgesin, sulıw jardan ne payda, alalanıp kelgensin, arıw qızdan ne payda, aramızdı bólgen soń. Qama, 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 qama jay, qama jaǵa jaslar biyleydi, qama jaǵa jaslar biylegende ayaq jerge tiymeydi. Qama, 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 qama jay, qama jaǵa jaslar biyleydi, qama jaǵa jaslar biylegende ayaq jerge tiymeydi. Máliykası kewil sarayımnıń bir ózi, sıyqırladı márgiya kózi. Hey, janıma dawadır aytqan shiyrin hár sózi, erke sulıw bir dana ózi. Awılımda bir gózzal bar, basqasha, basqasha, meni baylap jipsiz ózine, ózine. Aytayın sózimdi qısqasha, qısqasha, qızarǵan almaday júzine. Awılımda bir gózzal bar, basqasha, basqasha, meni baylap jipsiz ózine, ózine. Aytayın sózimdi qısqasha, qısqasha, qızarǵan almaday júzine. Páriy mısal názik ayım-aw, qumarıńman qızıl shiye lábbe palıńa. Hey, jańlaydı ájayıp sazım kewil tarımnan, jarasqan júzdegi qalıńa. Awılımda bir gózzal bar. bar basqasha, basqasha. Meni baylap jipsiz ózine. Jáne de marhamat, ájayıp qosıqlarımızdı búgingi toyımızdıń áziz miymanları atınan toyxanamızda universitet kollektivtiń atınan Sharapat búgingi jaqsı niyet toylarımız benen qutlıqlaydı, marhamat, toyxanamızda. Sharapattıń húrmetine universitet kollektiv bárshe dosları búgingi jaqsı niyet toylar menen qutlıqlaydı. Gúl alajaq, sawıtsha salajaq, úyime barajaq. Sol gitarist qalmay izimnen kewlimdi alajaq. Gúl alajaq, sawıtsha salajaq, úyime barajaq. Sol gitarist qalmay izimnen kewlimdi alajaq. Universitet kollektiv Sharapattıń húrmetine. O! Kóreyik oylap, kóreyik oylap. Hey! Men saǵan joq, joq, joq demeymen. Asıqpa biraq. Kóreyik oylap, kóreyik oylap. Pul tabajaq, mashın alajaq, sáwlim jay salajaq. Sol gitarist qalmay izimnen kewlimdi alajaq. Pul tabajaq, mashın alajaq, sáwlim jay salajaq. Sol gitarist qalmay izimnen kewlimdi alajaq. Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpa biraq. Kóreyik oylap, kóreyik oylap. Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpa biraq. Kóreyik oylap, kóreyik oylap. Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpa biraq. Kóreyik oylap, kóreyik oylap. Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpa biraq. Kóreyik oylap, kóreyik oylap. Qara qız, toqtap al, sózimdi jatqap al, súyemen ózińdi, júrekke saqlap al, boldı. Ay, boldı. Qalalıq sımbattım, aynaldım, qımbattım, súyemen ózińdi, júrekte ot jaqtıń, janım. Appaq kóylek, appaq, ádemi shaqshaq júredi, júredi, nazlanıp kózleri appaq. 90-da 60 keledi, keledi, figura shirkin nishtyak. Boyjetken ádemi kúledi, keledi, kúledi. Ay, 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 appaq kóylek, appaq, ádemi shaqshaq júredi, júredi, nazlanıp kózleri appaq. 90-da 60 keledi, keledi, figura shirkin nishtyak. Boyjetken ádemi kúledi, keledi, kúledi. Boyı uzın 1,80 nazlanıp kelerken, qıpshaq bel náp-názik, aynaldım gúl kórkem, janım. Ay, janım. Erekshe kúlgeniń, sendey qız kórmedim. Nelikten, aytshı sen, sózime senbediń, janım, senbediń, janım, senbediń, janım, senbediń, janım, senbediń, janım, senbediń. It's time for Africa. 'Cause this is Africa. 'Cause this is Africa. Kúydirip tur urınıp qır bir bala. Bir bala. Kelisken túr-túsi, qas-kózi qara. Qara. Kúydirip tur urınıp qır bir bala. Kelisken túr-túsi, qas-kózi qara. Bul turısta alıp qashıp ketejaq, hay-payıma qaramayjaq bul bala. Bul turısta alıp qashıp ketejaq, hay-payıma qaramayjaq bul bala. Pay, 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 shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Pay, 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 shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Aynaǵa qarayman shashımdı tarap. Al. Jigit keler alǵan kúnlerin sanap. Aynaǵa qarayman shashımdı tarap, shashımdı tarayman aynaǵa qarap. Keledi jigit alǵan kúnlerin sanap. Hár kúni bir aylanshıqlar kóshemde. Úyinen qashan shıǵadı bul dep qarap. Pay, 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 shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Pay, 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 shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Ashıqlıqta ǵáripten óte ǵo, óte almasań qoya ǵo. Jigit bolsań maǵan jete ǵo, jete almasań qoya ǵo. Ashıqlıqta ǵáripten óte ǵo, óte almasań qoya ǵo. Jigit bolsań maǵan jete ǵo, jete almasań qoya ǵo. Jete almasań qoya ǵo. Pay, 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 shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Pay, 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 shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Pay, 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 shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları. Jáne de qosıqlarımızdı Periyzattıń dayı ájapası Naǵıyma ájapasınıń atınan, bólesi Dáwletbay Gúlnazdıń atınan ájayıp qosıqlarımızdı inam etemiz. Marhamat, qáne. Dayı ájapası Naǵıyma ájapası atınan, bólesi Dáwletbay Gúlnazdıń atınan. Ikki qumning o'rtasi, bordir Xiva qalasi. Kecha-kunduz tinmaydi komiljonning navosi. Mag'ribu mashriqqa yetar lazgisini sadosi. Bu ulusning insonlari kuy-qo'shiqni gadosi. Jimbir, jimbirlatar, yurakni jimbirlatar. O'ynamin ilojim yo'q, tanangni qaltiratar. Jimbir, jimbirlatar, yurakni jimbirlatar. O'ynamin ilojim yo'q, tanangni qaltiratar. Jáne de qosıqlarımızdı Jańabay aǵamızdıń dayısı Sabır aǵamız atınan ájayıp qosıqlarımızdı inam etip qalamız, marhamat, qáne. Dayılar atınan marhamat, ey! Sabır dayısınıń atınan. Arzıw árman ba, endi bári jalǵan ba? Saǵınıshtan órtendim, jalǵız ózim qalǵanda. Arzıw, arzıw árman ba, endi bári jalǵan ba? Saǵınıshtan órtendim, jalǵız ózim qalǵanda. Ertek te jalǵan bola beredi, shayır bilgenin jaza beredi. Ashıqlar birge bola almay, júrekti dártke sala beredi, sala beredi, sala beredi. Ertek te jalǵan bola beredi, shayır bilgenin jaza beredi. Ashıqlar birge bola almay, júrekti dártke sala beredi, sala beredi, sala beredi. Sabır dayısı toyları menen qutlıqlaydı, marhamat. Dúnya teńizdey bolsa, maǵan bir qayıq kerek. Sulıw miyrimsiz bolsa, oǵan dúnya pul kerek. Dúnya teńizdey bolsa, maǵan bir qayıq kerek. Sulıw miyrimsiz bolsa, oǵan dúnya pul kerek. Ertek te jalǵan bola beredi, shayır bilgenin jaza beredi. Ashıqlar birge bola almay, júrekti dártke sala beredi, sala beredi, sala beredi. Ertek te jalǵan bola beredi, shayır bilgenin jaza beredi. Ashıqlar birge bola almay, júrekti dártke sala beredi, sala beredi, sala beredi. Salamat bolsın. Jáne ájayıp qosıqlarımızdı Moskvadaǵı jorası Tursınbektiń atınan ájayıp qosıqlarımızdı inam etip qalamız, marhamat, qáne. Zamanǵa say qosıqlarımız. Bring the action. When you hear this in the club, you gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. When we up in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. See the boys in the club. Tursınbek jorası toyları menen qutlaydı. They watching us. Everybody in the club. All eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. We saying oh, we oh, we oh, we oh. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. Tursınbek jorası atınan. Oynaǵan ayaq-qollarıńız talmasın. Jáne de ájayıp qosıqlarımızdı Jańabay aǵamızdıń bárshe bóleleri atınan ájayıp qosıqlarımızdı inam etemiz, marhamat, qáne. Jiyeni Ábdi Yunusov atınan, ey. Hop. Jiyenlerge artıq hár kes baǵası, Tuwısqannıń ishindegi darası, anashımnıń birge tuwǵan bawırı. Aman bolsın artılǵan naǵashı, altın naǵashı, jarqın naǵashı, naǵashımnıń arta Bárshe bóleler atınan, jiyeni, ájesi atınan marhamat. Naǵashımnıń arta bersin baǵası. Saqlaytuǵın tátti dámdi tamaǵın, hár qashan da ashıq jarqın qabaǵın, jiyenlerdiń erkeligin kóterer naǵashılar kóz emes pe amanıń? Altın naǵashı, jarqın naǵashı, naǵashımnıń arta bersin baǵası. Altın naǵashı, jarqın naǵashı, naǵashımnıń arta bersin baǵası. Sekillenip kózdiń aq penen qarası, bólinbeydi jiyen menen naǵashı. Tatıwlıǵı ázilleri jarasqan, altın kópir eki jurttıń arası. Altın naǵashı, jarqın naǵashı, naǵashımnıń arta bersin baǵası. Altın naǵashı, jarqın naǵashı, naǵashımnıń arta bersin baǵası. Ay, altın naǵashı, jarqın naǵashı, naǵashımnıń Salamat bolsınlar. Jáne de ájayıp qosıqlarımızdı klaslası Nigarxan atınan ájayıp qosıqlarımızdı inam etip qalamız, marhamat, qáne. Nigarxan klaslası atınan, ey! O! Gúl alajaq, sawıt salajaq, úyime barajaq. Sol gitarist qalmay izimnen kewlimdi alajaq. Gúl alajaq, sawıt salajaq, úyime barajaq. Sol gitarist qalmay izimnen kewlimdi alajaq. Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpa biraq. Kóreyin oylap, kóreyin oylap. Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpa biraq. Kóreyin oylap, kóreyin oylap. Pul tabajaq, mashın alajaq, záwlim jay salajaq. Sol gitarist qalmay izimnen kewlimdi alajaq. Pul tabajaq, mashın alajaq, záwlim jay salajaq. Sol gitarist qalmay izimnen kewlimdi alajaq. Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpa biraq. Kóreyin oylap, kóreyin oylap. Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpa biraq. Kóreyin oylap, kóreyin oylap. Jáne de qosıqlarımızdı Jańabaydıń bárshe qurbı-qurdas, jora-joldasları atınan, Alima Miyasardıń atınan ájayıp qosıqlarımızdı inam etip qalamız, marhamat, qáne. Bárshe jora-joldas, qurbı-qurdasları atınan. Заходите, здрасте, приходите в гости. Мясо доедаю, оставляю только кости. Серьёзная встреча, время забито на 8. От тебя воняет мефом, блядь, иди помойся. Игрушка не детская, нарезаю кольца. Машина немецкая, мотоцикл японца. Отпечатки пальцев никуда не скроются. Барыга не палится, хочешь познакомиться? Стил Жетысу 3, дом 50. Где-то с панорамы задымил косяк. Подруги танцуют сегодня как хотят. Много индики и пива, пацаны висят. Стил Жетысу 3, дом 50. Мои братья все летают, нет гуся. С утра ожидаю, чё по новостям. Мне Саня отправляет бабки по частям. Стил. Он и надо токсин, но это так сказать. Слева, справа, сука, я попал в тесак. Асха кислый, полный, это dirty sound. Это жёсткая химия, this what's up. Она wanna be busy, wheezy. Пара новых роз, bitch, для улыбки. Есть право на всё, но это ризик. Думаешь, ты лев, но ты пингвин, а, сука. Не влетаю без резинки, чисто принцип, воу. Скушал вкусный завтрак, созвонился с призом, воу. Жалю, как пчела на твоём ринге, воу, воу. Эй, let's go. Стил Жетысу 3, дом 50. Где-то с панорамы задымил косяк. Подруги танцуют сегодня как хотят. Много индики и пива, пацаны висят. Стил Жетысу 3, дом 50. Мои братья все летают, нет гуся. С утра ожидаю, чё по новостям. Мне Саня отправляет бабки по частям. Стил. Raxmet, salamat bolsınlar. Jańabay jáne de Periyzattıń toyı jaqsı ótip atır. Kóz tiymesin, kóterińki keypiyat penen ótkerip atırǵan bárshe miymanlarımızǵa minnetdarshılıq bildiremiz. Endi aǵayin-tuwısqanlar, orınlarımızǵa jayǵasayıq. Azlı-kem sazlı sáwbetler sizlerdiń húrmetlerińizge jańladı. Bársheńizge minnetdarshılıq bildirip, óz orınlarıńızǵa mirát etemiz. Aǵayin-tuwısqanlar, orınlarımızǵa jayǵasıp alayıq, as taǵamlardan dám tartayıq, toy keypiyatın tilep qalayıq. Raxmet. Álbette, endi asıǵıs miymanlarımız qaytpastan aldın búgingi jaqsı niyet toylarımızda kelin-kúyewlerimizdiń baxıt toyında viktorinalıq oyınlar, sawǵa-sálemler, bárshe-bárshesin kelgen miymanlarımızǵa inam eteyik. Endi kelgen miymanlarımızdan bolsa iltimas etip, óz orınlarına jayǵasıp alıwın jáne bir márte soranıp qalamız. Asıǵıs miymanlarımız, jollarıńız biyqáter bolsın. Assalawma áleykum. Bárshe miymanlarımız orınlarımızǵa jayǵasayıq, ul-qızlarımızdı qaslarımızǵa alayıq, arı qaray toyımızdı Biybiqatisha apamızdı, jáne de Pátima apamızdı, Rawshan Murındıq apalardı ortamızǵa mirát etiw menen dawam ettireyik. Kelemiz, atları atalǵan úsh birdey anamız mikrofon aldına jáne bir márte mirát etemiz. Kelin-kúyewler, sawǵa-sálemlerimizdi tayarlayıq. Anajan, oynap kúlshi toyıńda, bolmasın qayǵı-uwayım oyıńda. Baxıtım dep baǵalay, sen quwanıp qalarday, erekshe sıy jasayın toyıńda. Ey, baxıtım dep baǵalay, sen quwanıp qalarday, erekshe sıy jasayın toyıńda. Anajan, oynap kúlshi toyıńda, bolmasın qayǵı-uwayım oyıńda. Baxıtım dep baǵalay, sen quwanıp Pátima apamızdı ortamızǵa mirát etemiz. Qudaǵay apa, Pátima apa. Keleyik, Pátima apa. Balday tátli sózlerińiz, ana. Nurlı-nurlı júregińiz, ana. Janım ana, ana. Kúndey jarıq kózlerińiz, ana. Balday tátli sózlerińiz, ana. Nurlı-nurlı júregińiz, ana. Janım ana. Raxmet, ana, minnetdarshılıq bildiremiz, analarımız ortamızǵa jetip keldi. Kelgen miymanlarımızdan iltimas etemiz. Álbette, anasın jaman kóretuǵın perzent bolmaydı. Barlıǵımız dıqqat-itibarımızdı az ǵana ortamızǵa qaratıwıńızdı soranıp qalamız. Álbette, jáne bir márte Biybiqatisha apa, Pátima apa, Rawshan apa, toylarıńız jáne bir márte oń bolsın, qutlı múbárek bolsın. Endi, Quda qálese, perzentlerimiz shańaraq kóterdi. Alla nesip etse, endi bir-birimizdi tez-tez kórip, quda menen qurdastay bolıp, qudaǵay menen sırlastay bolıp, bir-birimiz benen qatnasamız, bawır basıp, Alla nesip etse. Sonlıqtan endi usı jerde de bir-birimizge jaqın turayıqshı. Qudaǵayǵa usap turayıq, Biybiqátiysha apa. Qudaǵayǵa usap, Pátima apa, qudaǵayǵa usap, qoldı jiberińiz. Ótkerińiz arı qaray qudaǵaydıń belinen, aha, qushaqlap turıńız. O, jańa usayın dedi. Dawsımnan meniń oyandıń, kóz ilmey besik tayandıń. Háyyiwiń ketpes qulaqtan, anashım meniń ayawlım, deydi. Álbette, qaysı eldiń shayırı, qaysı eldiń jazıwshısı bolsa da, úyimizdiń, tórimizdiń jarasıǵı bolǵan analarımız ushın qanshadan-qansha qálemler dóretken, qosıqlar jazǵan. Álbette, barlıǵı da mehir-muhabbatqa tola sózler, mehir-muhabbatqa tola kózler búgingi jaqsı niyet toyımızda analarımız ushın arnalǵan. Allaǵa mıń qátle shúkir, minekey, Biybiqátiysha apa, Pátima apa, el úlgi alatın, elge órnek bolatın ul-qızlardı dúnyaǵa keltirgensizler. Til-kózden aman bolsın. Búgin, minekey, baxıtlı jaslarımız ózleriniń quwanıshlı kúninde, baxıt toyında sizdey analarımızdı umıtpastan, sizlerge minnetdarshılıq retinde eń shıraylı gúllerdi saylap, sizlerge inam etiw aldında turıptı. Álbette, bul da siziń bergen aq sútińizdiń, mehir-muhabbatıńızdıń, ekken nálińizdiń jemisi. Dawamlı bolǵay. Hámiyshe perzentlerińizdiń baxtına aman bolıp, aldında bas bolıwın nesip ete bersin. Álbette, aǵayin-tuwısqanlar, biziń bul dúnyadaǵı haqıyqıy baylıǵımız, baxtımız, quwanıshımız bolǵan, duwagóyimiz bolǵan analarımız baxtımızǵa aman bolsın. Qalǵannıń barlıǵın bul yalǵanshıdan taba alamız. Puldı da, baylıqtı, mashındı da, hátteki ámel menen dostı da taba alamız. Biraqta sol insanlardı bir joytsaq, hesh qashan taba almaymız. Sonlıqtan, minekey, barında qádirine jetip, barında húrmet etip, jıllı sózimizdi aytıp, usı insanlardı bir quwantqanǵa ne jetsin? Biykardan biykarǵa aytılmaǵan, dúnyanıń táshwishi qushpaydı meni, anamnıń duwası asıraydı meni, dep. Álbette, jaqsı niyet toyımızda da anasın jaqsı kóretinler, anasın saǵınǵanlar, anasın húrmet etetinler analarımız ushın bir xoshamet qol shapalaqların qaǵıp qoysa, toyımızǵa qanday jarasıqlı bolar edi. Biybiqátiysha apa, ulımızdı, Jańabaydı erkeletip ne dep shaqıramız? Jańabay. Sol Jańabay, ha? Jańabaydı neshinshi jılı, qaysı ayda, qaysı sánede, saǵat neshede dúnyaǵa keltirdik, yadıńızda bar ma? Kettik. 97-jıl, 1-iyul, saǵat 9:30. Azanda, keshte? Azanda, azanda, azanda. Azanda. 1997-jılı 1-iyullı, ha? Aha, 1-iyul. Tań azanda. Azanǵı 9:30da náreste Jańabay dúnyaǵa keldi, bir xoshametlep qoyayıq. Umıtpaydı. Al, Pátima apa, qızımızdı. 2001, jańaǵı, oktyabrdiń 7-si. Saǵat? Azanǵı saǵat 8-de. Azanǵı saǵat 8-de. Neshe kilo tuwıldı? 3 kilo 300. Aha. 3 kilo. 3 kilo. Qızımızdı erkeletip bir shaqırayıqshı. Ne dep shaqıramız? Aynalayın qızım-ay. Aynalayın qızımnan. Mama, men sizdi jaqsı kóremen dep ul-qızlarıńız tayın turıptı. Kettik, qáne. Bul kúnleri umıttım-aw, ana. Baylıq malǵa kózim baylap, kólik mindim zorı saylap. Sennen bolsa kúnlep, aylap xabar ala almadım, ana. Baylıq malǵa kózim baylap, kólik mindim zorı saylap. Sennen bolsa kúnlep, aylap xabar ala almadım, ana. Keshir, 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 ana, boldım nadan. Keshir, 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 ana, bol sen aman. Keshir, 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 ana, boldım nadan. Keshir, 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 ana, bol sen aman. Raxmet, áne, háwes kózi menen qaraǵanlar bir xoshamet qol shapalaqların qaǵayıq, áne, jaqsı niyetke bárińizdi jetkersin, áziz tuwısqanlar. Raxmet. Alla razı bolsın. Búgin, minekey, Jańabay, Periyzat, quwanıshlı toyıńızda, baxıt toy kesheńizde analarımızdı umıtpastan, analarımızdı sıylap atırsızlar. Sizlerdi Alla taalam sıylasın. Sizlerge de ózlerińizge usaǵan miyrimli, salih-saliyha perzentler Alladan sorap qalamız. Hár dayım analarımızdı quwantıp, kózlerinde quwanısh kóz jasların kóriw sizlerge nesip ete bersin. Alla nesip etse, minekey, ata-analarıńızdı bir hajılıq saparına jiberetuǵınday dáwlet bersin, keń peyil bersin, ketpes dáwlet bersin Alla taalam. Raxmet, Alla razı bolsın. Minnetdarshılıq bildiremiz. Endi úsh birdey anamız, sál aldıraq shıǵayıq. Aha. Kelin-kúyewlerimiz qosılıp tursa boladı. Júrsem saǵınarım, jabıqsam shaǵınarım. Anasın jaqsı kóretinler analarımız ushın bir án shırqaymız endi. Tabınarım. Ket qana. Anashıń shalqıp kúlse. Qattıraq. Júregim jır tolǵaydı, kóńilim ortaymaydı. Anası bar. Ещё. Júregim jır tolǵaydı, kóńilim ortaymaydı. Barıńızǵa shúkir, aǵayin-tuwısqanlar. Raxmet. Raxmet. Anası bar adamlar hesh qashan qartaymaydı deydi. Balası jaqsı analar da hesh qashan qartaymaydı. Baxtıńızǵa aman bolsın perzentlerińiz. Minnetdarshılıq bildiremiz. Sıylı orınlarımızǵa jayǵassaq boladı. Onnan aldın endi mına Jańabaydıń bir toyı jaqsı ótsin dep bir janı ashıytuǵın tuwısqanlar bolsa, iltimas, kishkentaylardı orınlarına, papasına, mamasına aparıp bereyik. Raxmet. Analarımız, álbette, gúllerdi bezep júrgen, bezep turǵan analarımız aman bolsın. Jańabaydıń tuwısqanları, janashırları bolsa, kishkentaylarımızdı alayıq, jáne bir márte atap ótip atırmız. Operator jigitlerimiz, fotograf jigitlerimizge kesirimiz tiymesin. Al, búgingi jaqsı niyet toylarımızda podarkler tayarlamadıń ǵoy, ya? Viktorinalıq oyınlarımızǵa náwbet jetip keldi. Álbette, viktorinalıq oyında bolsa eń aktivniy, eń pozitivniy qonaqlarǵa usınday toylar juǵıslı bolsın degen jaqsı niyetler menen sawǵa-sálemlerdi toy iyeleri tayarlap qoyıptı, aǵayin-tuwısqanlar. Demek, onnan aldın búgingi jaqsı niyet toyımızda eki qoldı túwellep, arqayın bir shapalaq urayıq. Jańabay tárep bir shapalaq urayıqshı. Normalnıy. Házir qudaǵaylardan qalıp qoysaq. Periyzat tárep. Joq, qalmadıq, normal. Jańabay tárep. A, всё. Kettik. Endi основной qonaqlar, Jańabay, qaysı tárepte? Основной ma? Eki jaqta da bar ǵoy, mına jaqta da. Eki jaqta da bar. Bir jaqtı saylaysız, oń tárep ili shep tárep? Qaysı? Shep jaq. Shep tárep, arı qaray ót onda. Seniń komandań. Sizde saylaw imkaniyatı joq. Úyde bir adam basshı boldı. Endi sorash, shep tárepte shapalaq urmay atqanlar bar. Shep tárep, настроение qalay dep sen sorash. Shep tárep, настроение qalay? O! Всё. Hár kimdiki ózine ay kóriner kózine deysiz ǵoy, a? Oń tárep siziń komandańız. Soraymız, oń tárep настроение qalay? Всё. Oń tárep настроение qalay? Всё. Sál slabıy endi boladı. Shep tárep aktivniy otırıptı. Podarkilerdiń de bárin endi aktivniy qonaqlar aladı. Búgingi jaqsı niyet toyımızda kelin-kúyewlerimizdi ortamızda ustap, eń aktivniy qonaqlardı ózleri shaqırıp beredi, eń aktivniy qonaqlarǵa biz sawǵa beremiz, boldı. Al, toylarıńız oń bolsın, Taxtakópir. Toylarıńız oń bolsın, izi shashıw toy bolsın. Toyǵa kelgen qonaqtıń shapalaǵı zor bolsın. 97 shapalaq. 97 shapalaq. Toyımızda miymanda 2001-ler shapalaq. Tuwısqanlar qalmasın, toydı toyday toylasın. Toyımızda miymanda qudashalar oynasın. Qudashaǵa shapalaq, qattıraq bolsın shapalaq. Eki jasqa arnayı máńgi-baqıy muhabbat. Raxmet, minnetdarshılıq bildiremiz. Eń aktivnıy qonaqlar ózleri belgili shapalaqtı urıp otırıptı. Álbette, Taxtakópirdiń hesh bir toyı tómengi deńgeyde ótken joq. Eń aktivnıy toy tek ǵana Taxtakópirde boladı, durıs pa, Taxtakópir? Aha, всё. Al, uzaqqa sozbastan, búgingi jaqsı niyet toyda eń aktivnıy qonaqqa bir podarkını bereyin. Al, kelin-kúyewlerimizge dúnyanıń muhabbatın, dúnyanıń baxtın tileymiz. Ómirlik joldasımızǵa qarap, baxıt toyında estelik bolıp qalsın, jaqsı kóretinimizdi aytayıqshı. Periyzat, men seni jaqsı kóremen. Otvet bar ma? Mende. Qısqa nusqa. Mende. Al, dúnyanıń muhabbatın tileymiz. Til bilgen el biledi. Kim kóp til biledi? Basqa mámleketlerde qalay aytadı? Men seni jaqsı kóremen. Aha. Qanday? I love you. I love you. Bir. Ich liebe dich. Qaysı mámleket? Germaniya ma? Germaniya, немецкий. Ay Gitler. Aha. Eń keyin, sodan keyin hesh kim tappay qalsa, soǵan berem. Kelińiz. Ortaǵa qarap. Germaniya ketti. I love you. Aha. Всё. Aha. 사랑해요. 사랑해요. Aha. 사랑해요 bir. Kettik, at, júre beresiz ǵoy. Búgin studiya bar eken. 사랑해요 bir. Barshılıq, barshılıq. Aha. Ti amo. Ti amo. Çok seviyorum. Çok seviyorum. Túrk. Qabıllayıq, maqul. Qabıllayıq. Aha. Я люблю тебя, душа моя. Я люблю тебя. Так, я, aytılǵandı qabıllamaymız. Всё. Jiber. Neme deymen ol? Men seni jaqsı kóremendi basqa tilde. Túrkmen tilinde men seni súyerin, men seni kúyseyerin degen. Всё. Túrkmennen keldi ma? Kaz. Aha. Украинский, я тебя кохаю. Ukraina bir. Bar ma? Men seni súyemen, qazaqsha. Oho! Men seni súyem. Sál jaqındasa endi. Aha. Jılawmay jılawmasań, gitara fastını turtılsı fanzır. Молодец. Óziń túsinseń boldı. Aha. Je vous aime, французский. Французский. Сразу ChatGPTden sorap otırǵan, o telefonda kórinip tur. Ketti, французский bir. Súyem. Португалианский. Повтор. Qanday? Qanday? Súyem. Portugaliya, súyem. Aha. أنا بحبك، Arabiya. Arabiya bir. Arabiya eki. ChatGPT qabıllamayman, boldı. Aha. Jer. Хорватия, volim te. Armansiya, aha. Men seni sevaman, ózbekshe. Ózbekshe, men seni sevaman. Bir. Eki. Sál ótken, kele qoyayıq, bir jerde turaman endi, boldı. Kenyanka, nakupenda. Aha. Al, sen túsinbeydi ǵo dep jiberip atqanıń joq pa, áytewir? Aha. Dostet daram, Indiya. Dostet daram, Indiya. Indiya, aha. Te quiero, ispanskiy. Qanday? Te quiero. Aha, Ispaniya bir. Tixo dedi ma, birdeńe dedi áytewir. Ispaniya bir. Joq pa? Ispaniya eki. Eki jarım. Joq, bilip otırman ǵoy, endi ChatGPT jaqsı boldı ǵoy házir. 我喜欢你, qıtaysha. 我喜欢你, Qıtay. Aha. Bir. Qayaqta? Joq, ChatGPT qabıllamayman, boldı. Joq, aytpaǵan adam aytsın. إني أحبك, арабский. Qanday? إني أحبك. Aha, арабский. Shh, kúlme. Saya cinta padamu. Malay. Saya cinta padamu. Malayziya. Malayziya bir. Последний, qaraqalpaqsha, men seni jaqsı kóremen. Kelin kúyewlerimizge dúnyanıń muhabbatın tiledik. Baxıtlı bolsın! Al, endi bir logikalıq soraw. Tamadada ne bolmaydı? Aha. Jaman niyet bolmaydı. Jaman niyet bolmaydı. Сразу ma? Variant taǵı. Tamadada ne bolmaydı? Direktor apay. Assalawma áleykum. Uyat bolmaydı. Ne zat? Uyat. Qaytayıq. Qayttıq. Qayttıq. Apa. Ortada tır jalańash juwırıp júrgenim joq. Tamadada uyat bolmaydı. Variant bar ma taǵı? Tamadada, ájapamız aytqanday, jaman niyet, jaman tilek bolmaydı. Всё, raxmet. Direktor apa, júregim awırdı, endi siz zakaz etseńiz almayman endi. Al, toyda qızdırayıq búgingi toydı órtep, Jańabay menen Periyzattıń toyında arnayı podarok kútip, ortanı ayıram dep kelgen joralardan, tuwısqanlardan mirát etemiz. Всё, bir jigitten shaqırıp batıl qılamız. Podarka, чуть-чуть. Al, kim bar? Maqul, endi qudalıq qashan boldı? Úyde qudalıq qashan boldı? Keshe ma? Keshe qudaǵaylardı nan qılıp, piyan qılıp, ózi araq ishpey júrgen bir kisheń bar ma? Kim bar? Usı qáyinimniń toyı bolsa dep júrgen. Jeńgelerden birew, sálto aylanıp oynaytın. Lala kishim. Lala! Durıslaw muzıka qoy. Aha. Lala. Rası menen, baǵanadan beri aylanıp júripti da, ana jerde bir-ekewi piyan boldı, bul ele saw. Búgingi toyda biykeshtiń toyı ǵoy, endi barsaq barıp keleyik dep. Salonǵa barmay ózi boyanıp kelgen bir kisheń, aktivniy. Kim? Guli. Guli. Tallar, tallar, Májnún tallar, samallardan sorar atıńdı. Tallar, seni, seni sorar, aspanlarǵa jazıp atıńdı. Tallar, tallar, Májnún tallar, samallardan sorar atıńdı. Shashıń seniń buyra. Joq, kelińiz. Kishkentay sháynek tez qaynaydı degen bar endi, kel, Lala. Aha. Qash kim? Qızdırasız ǵo toydı. Kóremiz. Kóremiz. Uta alasıń ba? Kóremiz. Oǵana. Utasıń ba? Awa. Awa. Boldı. Lala против Guli. Birinshi biy. Artıqsha waqıt joq. 30 sekund. Bar ónerińdi kórset, Lala. Qáyinniń toyı kúnde bolmaydı. Jiber. Narduz ulı, ákesi Tayırdıń. Молодец, красавчик, biy menen ayırdıń. Shirkin, mınaw quwanısh toyınıń Qutlıqlawǵa kelip qalǵan túri. Bas! Aq kóylek kiygen, kók kóylek kiygen qurbılarım da bar. Bar dáwlet degen, nur dáwlet degen klaslaslarım da bar. Aq pátiya Joq, normal, basqa muzıka qoyıp kórsin, a? Onsha ritmge túse almay atır, mına jaq. Normal túsip alsın, jiber. Aǵam emes pa? Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Всё. Jolıń bolsın. Sálem ayt. Да, вообще, kishkentay, kishkentay bolǵan menen qaynamaytın chaynek eken anaw, tas chaynek eken anaw. Basqa? Kim? Nargiz. Nargiz! Barıńnan da, basqadan da tataru. Tek saǵan jarasadı maqtanıw. Nargiz, biylep kelseń ishine. Tataru. Ayde, sen de atlanıw. Jańa teńlesti, bir de altı, bir de altı, normalniy. Al, Nargiz, Alla abıray bersin, jiber. Kettik. Normalniysın, baslay ber, jaqınlaw. One, two, three, four, uno, dos, tres. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. One, two, three, four, uno, dos, tres, cuatro. Rumba, sí, ella quiere su rumba, rumba, sí, ella quiere su rumba. Si es verdad que tú eres guapa, yo te voy a poner a gozar. Tú tienes la boca grande, dale, ponte a jugar. Qaysısı? Lala kishem. Lala, aha. Nargiz kishem. Joq, neǵa, Periyzat? Házir уже, Quda qálese, ровно 3 saattan keyin toy tawsıladı. Sosın biziń apam ápergen, Qatchiysha apam ápergen 200 mıńlıq ıshtan qaladı, men уже barıp kelip júre beretin bolasań. Mınalar qaytadı úyine, qaysısı? Nargiz kishem. Qaytpaydı mınaw. Al, qaysısı? Lalaǵa shapalaq. Подписчик нормальный. Aha, Nargiza. Lala. Qaysısın alasıń? Almaysań. Всё, jolıń bolsın onda. Sálem ayt. Úshinshisin shaqırshı, всё. A, kelshi, ózi kiyatır. Yo'qlab ko'zlari qarani. Vanna, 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 vanna. Всё. Aw. Nargizdiń tuwılǵan kúni edi. Ne qılayıq endi, aqsha jıynap bereyik pe? Joq, berińiz. Ha, boldı. Toydan tumalaq, ómir jası uzaq bolsın. Shapalaq qaǵıp qoyayıq, qız alıp otırmız ǵoy. Aha. Uldáwlet. Uldáwlet, последний. Lala, последний. Súwretke túsip. Uldáwlet. Ajapa, Uldáwlet, kelshi. Jıltır kóylek. Xosh keldińiz. Всё, нормально. Uta alasıń? Quda qálese. Boldı, jiber. 20 sekund. И Lala. Kel, kel, janım, marhamat, janım, alıstır, alıstır. Shımkenttiń qızları. Zıń, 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 zıń. Zıń, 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 zıń. Zıń, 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 zıń. Al Mika bolsa вообще. Dıń, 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 dıń. Dıń, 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 dıń. Dıń da da, dıń, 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 dıń. Kózleri onıń dáw, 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 da, da, dáw, da, da, dáw, dáw, da, da, dáw, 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 dáw. Aktiv, aktiv. Neme, biletin be ediń sóytip oynaytın? Al, qaysısı, Lala? Sezip turǵan shıǵarsıń, ya, уже. Ishten óti, da, kel. Kel. Серьёзно, shapalaq, mına jaqqa qarap, ózlerińiz qasına kelip turshı, qasına. Demek, ortada toqshılıq penen joqshılıq, al, oynap atır. Qaysısı, Lalaǵa shapalaq? Qudasha! Óziń, Lala, ápershi ana jerden. Áper, áper. Qudasha ǵoy, ha. Shapalaq bolsın. Братик в тусу залетел. Aha, eń aktivniy, eń pozitivniy, yoshlı kishi. Lalaǵa shapalaq. Захотел красивых тел. Очень жарко, но не тесно. Девочки танцуют техно, долбят экстази басы. Joq, sen endi aǵam qasında tura ber. Podarka joq saǵan. Joralardan kim? Aybek. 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 Artıńa qara. Jiber. Oh! Aha. Всё. Kim bar? Qudasha. Klasslas. Ájapa. Gruppa heshteńe joq pa basqa? Qudasha joq pa? Jaqsı endi. Basqa jaqtan kelgen Taxtakópirimiz, sırttan kelgen. Saqıpjamal. Gruppa. Saqıpjamal gruppa. I'ma get, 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 get you drunk. Get you love drunk off my hump. My hump, my hump, my hump, my hump, my hump. My hump, my hump, my hump. My lovely little lumps. Check it out. I drive these brothers crazy. I do it on the daily. They treat me really nice. Eń Taxtakópirdiń krasavchigi bolǵansıń, kóz tiymesin dep maska taǵıp qoyıppız, sonsha ne qılmaysızlar? Aha, всё, krasavchik Dáwlet. Против Saqıpjamal, adres qaydan? Moynaq. Aha. Usı toyǵa arnayı Moynaqtan kelip, endi Dáwletti utıp ketpeseń, uyat boladı. Aha. Jiber, смело, bas. Dáwke. Dáwlet. Всё. Aha, пока нормально. Ekewi de ritmge túsip, kishkene motordı qızdırıp alıp atır, endi shaqqannan basa ber. Kettik. Заходите, здрасте. Aybek! Мясо доедаю, оставляю только кости. Серьёзная встреча, время забито на 8. От тебя воняет мефом, блядь, иди помойся. Игрушка не детская, нарезаю кольца. Машина немецкая, мотоцикл японца. Отпечатки пальцев никуда не скроются. Барыга не палится, хочешь познакомиться? Стил Жетісу 3, дом 50. Дед с панорамы задымял косяк. Подруги танцуют сегодня как хотят. Много индики и пива. Jononga bordim bir kecha, sog'inib jonim ming kecha. Yurakdan Al, qaysısı, Aybek? Qayttan? Aybek! Moynaq Saqıpjamal! O, al, Aybek. Aybek! Saqıpjamal! Paydası bolmay qaldı, Aybek, kel. Mına jerde tura ber sen. Basqa jora taǵı. Maqset! Maqset! One, two, three, four, uno, dos, tres, cuatro. Joq. Aybek, sen kel. Jorań qasına. Kel. Нормально, aha. Aybek, ekewiniń de shapalaǵı мощный. Boldı. Ketti, Maqset. Bas endi. Jorań toyı, men ushın emes. Jiber. Aha! Toydan tumalaq, toy ana sawǵa. Всё. Jańa Lala ánedey oynap turıp edi ǵo. Jolıń bolsın. Ha, boldı. Otıra ber. Basqa bir yoshlıraq joq pa? Arazbay. Arazbay. Kollektivten shaqırsa, kollektiv bar. Ha. Oy, túrkmen! Bardı kelirim, kel. Stop, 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 stop. Túrkmenshe birdeńe tapsay, túrkmenshe. Qash, ortaǵa qarap biylep keledi. Az, Taxtakópir, tayarlanıp turıń. Jiber. Arazbay! Всё. Joq, qaraqalpaqsha túsinedi. Ha? Túsinesiz ǵo. Oynaw kerek. Ortanı órtep, qızdırıw kerek. Yaqshı oynayman, biraq házir bir 30 jastan óttik, sál bir tartınayıq, doğrısı. Joq, ne deydi? Qayttan. 30 jastan óttik, endi sál bir tartınamız endi. Tartınamız, ha? Ha, всё, tartınba sen, onda ekewimiz qızdırıp alayıq, bılay, kel. Jiber, ha? 30-dan óttik, уже tartınasıń, ha? Всё, tartınba, bratan, jiber. 40-tan keyin naǵız muhabbat tabasıń, biziń Qarekeń de aytadı onı. Jiber, qash. Biyle! Нормально. Basqa? Всё, basqasın. Давай, диджей, сразу. Taxtakópir, endi oylasıp turıń, birewdi shıǵarıwımız kerek házir. Ha, tayın ba уже? Всё, boldı. Jiber. Polnıy yutasań, kel. Kel! Ekewińiz bir ma? Ha, kollektiv, всё, boldı. Jeńimpazdı anıqtayıq, boldı. Al, kollektiv против, kollektiv atı? Perdegúl. Perdegúl. Taxtakópir? Nókis. Qabılǵır, Taxtakópirden joq pa edi? Jiber al. Kettik. Atirgúlim, atiring qayga taraladi? Bog' ichida seni kimlar saraladi? Atirgúlim, atiring qayga taraladi? Bog' ichida seni kimlar saraladi? Bog' ichida bir suluvga ko'ngil qo'ysam, suluv qurg'ur dilginamni yaraladi. Bog' ichida bir suluvga ko'ngil qo'ysam, suluv qurg'ur dilginamni yaraladi. Atirgúlim, atiring qayga taraladi? Bog' ichida seni Aha, qaysısı? Ekewi de, ha? Endi orta qızsın dep, Jańabaydıń aǵası Qurbanbaydıń atınan usı ekewiniń birewi utadı, ili bulardan da kúshlisi kelip utadı. 200 000 som ǵoy. Bar ma? Birinshi kórip alayıq. Всё, bar. 200 000 som. Somda, somda. Som. Boladı, normal, 2 kilo gósh. 200 dollar. Ha, boldı, kettik. Al, ekinshi biy. Shapalaq penen bahalaymız. Birewine 200 000 som. Jiber. Joq, toylarıńda qaytsın. Biziń Bazarbay aǵamnıń qońsılarınıń atınan ortaǵa taǵı 100. 300 boldı. Kassa jabılmay tur, qabıllap alayınshı, bar ma taǵı beretin? Kollektiv, tuwısqan, dayı, bóle, hesh kim joq pa? Murındıq ata. Bir. Eki, klass. Jańabaydıń jorası. Sadaqań, sadaqań qabıl bolsın. 400. Boldı ma? Siz juwmaqlaymız sonda. Qońsılar, raxmet, birińiz mıń bolsın. Awızbirshiligińizge kóz tiymesin. Qaysısı jaqsı oynap atır? Ekewi de. Ekewi de. Qaysısı? Ekewi de. Ekewi de. Birewin alıp qalamız, 400 mıń som pul beremiz. Qanday muzıka bolsın? Parqı joq. Ha? Ashpa, aytshı óziń. Qanday? Parqı joq. Parqı joq. Boldı onda. Последний 40 sekund. Bar ónerdi kórsetesiz, bratan. Shpagatqa otırsań hám 400 mıńǵa normalnıy shalbar beredi. Jiber! Kettik. O! Asa! O! Aha! Всё. Kórip gúwası boldıńız, всё. Aw. Jáne bar ma, qostı ma? Ha. Всё, boldı. Al! Мужской komanda Túrkmenstanǵa shapalaq, qalay oynadı? Raxmet, ana, всё. Aha. Nukus, красавица, ájapa! Aq kókirek, ańqıldaq qaraqalpaǵım dep qurdan-qur aytpaǵan ǵoy. Al, túrkmenge shapalaq! Нормально. Ájapa! Ekewi de teń endi, qalay isleymiz? Jigit háreket etedi, biraq paydası joq. Joq, ne qıldıń, brat? Izin óziń basqarıp kete beriwiń kerek edi negizi. Всё. Joq, olay bolmaydı. Sonsha jerden keldi, alıstan at terletip, a? Ájapaǵa degenler taǵı bir shapalaq urayıqshı. Нормально. Aǵamızǵa. Qudaydan keyin sen ǵo kórip turǵan, qaysısı? Joq, mına jaqtan sorayın ba? Qaysısı? Серьёзно, hesh kim tárep emes. Jigit или qız? Qız. Qız. Ekewi de, всё. Aktiv. Búgingi toyda Taxtakópirden bar ma, ekewin de utam deytuǵın, 400 mıńdı alam deytin? Sen ba? Всё, всё, всё. Kim? Joq, Xojeli emes, Taxtakópir. Taxtakópirdiń toyı ǵoy. Bir. Eki, kim? Jibershi. Kel. A, bizdiń Vandam kiyatır. Всё. Sol, нормально, sorayman degenshe dem aldıń ǵoy, bratan. A? Kelsey. A, всё, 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 boldı. Al, красавчик. Kim edi atıńız? Arazbay aǵama bir shapalaq bolsın onda. Joq, qoysay, bizdiń Taxtakópirdiń nanın jegen adam qaytadan aynalıp keledi. 200 mıń som. Shapalaq bolsın. Otır. Otsay. Beresiń ba? Ber al. Молодец, красавчик. Shapalaq basıń. Ortada 200, sonsha jerden keldiń ǵoy endi, kel. Arazbay, raxmet, otıra berińiz. Ajıppa, taǵı 200 bar ortada. Qudanıń atınan 200. Bershi. Jorasınıń atınan 200 ne bolıp ketti? 400. Periyzattıń aǵasınıń atınan 200. Orta, общий 600. Joq, Arazbay kelmeymen deydi, boldı. Ókpeledim deydi. Joq, raxmet. Óziniń nesin aytıp atırıptı, raxmet. Joq, jibereyik, aǵası, Quwatbay aǵa-aw. Jiber. Qash. Qońsı qash. Sol kerek bolıp turıp edi. Al, kollektiv против kim? Periyzattıń klası. Periyzattıń klası. Atı? Aybek. Aybek, jiber. Последний muzıka. Aybek. Oppa Gangnam Style. Gangnam Style. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 너는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 Ket. Asa. Qosayıq. Muzıka tańdamaytın ájapa-aw. Shapalaq bolsın. Всё, juǵır, sháynegim qayda? Ha. Aybek. Всё, boldı. Univer kollektivke. 600. Aspa, siz de sol jerde muǵallim ba? Sessiyadan alǵan jetpegende endi toydan hám alıp atır, a? Oynap aytamız, всё. Boldı, raxmet. Oyınnıń azı jaqsı, 600 mıń som berilse, oqıwshı tárbiyalap, tuwrı jol kórsetip atqan, bilim berip atqan ustazǵa berilip atır. Analar kútip turıptı, juwamız dep, bar. Красавица, ájapa, Univer kollektiv. Ájapa, полный salondı, proezddi jazdırǵan aqsha bárin jawdıń ǵoy, a? Aktivniy, hár dayım 100% nastroenieńiz zor bolsın, ájapa. Raxmet, minnetdarshılıq bildiremiz. Al, eń aktivniy qonaqlarǵa minnetdarshılıq bildiremiz. Álbette, Univer kollektiv, klasslas doslar, jeńgeler, aqshasın ayamaǵan Asqartaw aǵalar aman bolsın. Quwatbay aǵa, ketti-aw, ketti-aw dep turǵan joqsıń ba bılay? Всё, aktiv. Kóz tiymesin, minnetdarshılıq bildiremiz. Al, qudaǵay apalar, qaytıwǵa asıqpay turayıq. Boldı, raxmet. Qaytıwǵa asıqpay turamız. Búgingi jaqsı niyet toyımızda arnayı orınlarımızdan bárimiz turıp, orınlarımızdan turıp, kishkene turayıq endi, bárimiz ornımızdan turayıq. Kelin kúyewge shınayı baxıt tilep bir shapalaqtı urıp, bárimiz shapalaq. Байқамадым, кешір анда-санда. Seni, janım, көңіл күйде қалай Стоп. Kózlerińe qaray qaramay. Boldı, ornımızda turamız, kettik. Muzıka qoyıladı, сразу soǵan turǵan ornımızda kelin kúyewge baxıt tilep, aqsha tapsın, mashina alsın, úy salsın dep, trendti bárimiz tilep qoyayıq. Ket qáne, muzıka, maestro. Поехали. Bas. Ey! Pul tabajaq, mastım alajaq, záwlim jay Ещё. salajaq. Jiber, shaqır. Sol gitarist qalmay izimnen, kewlimdi alajaq. Ket qáne. Pul tabajaq, mashın alajaq, záwlim jay salajaq. Sol gitarist qalmay izimnen, kewlimdi alajaq. Men saǵan joq, joq, joq demeymen. Ay, bul adam bolmaydı. Bul adam bolmaydı-aw. Raxmet. Kóptiń tilegi qabıl boladı deydi, Jańabay. Alla nesip etse, Periyzat penen birgelikte puldı tawıp, mashındı alıp, úlken imarat salıw nesip etsin. Baxıtlı bolıńlar. Endi usı jerde, minekey, tórt kóz túwel, barlıq aǵayin-tuwısqanlar sizlerdi sıylap keldi. Álbette, sıylasıǵına raxmet. Sizlerdiń húrmetińiz hesh qashan joǵalmasın. Bálent-bálent párwazlar tileymiz. Endi ózlerińiz kelgen miymanlarǵa eki awız mazalı jaqsı tilegimizdi, minnetdarshılıǵımızdı aytayıq, á? Marhamat, jaqsı tilekler. Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar. Sol kelgenler ushın kóp-kóp raxmet sizlerge, sol húrmet etip, ne qılaymız sol. Hámmege de sol usı kúndey nesip ete bersin. Usıdan hám jaqsı kúnler ele de kóbeye bersin deymen. Ne qılamız, eń birinshi sol tereń densawlıq, baxıt, áwmet tileymen. Hámmege jáne raxmet kóp-kóp. Jáne bir márte hámmege assalawma áleykum. Bizlerdi húrmetlep, usınday toyımızǵa kelip atqanıńız ushın raxmet. Eń aldı menen ózimniń ata-anama, odan keyin usınday toyımızdı ótkerip bergen ata-eneme ózimniń minnetdarshılıǵımdı bildiremen. Hámmeniń úyine usınday toylarda xızmet etiw nesip etsin. Xoshamet bolsın, áne. Raxmet, álbette, aytqan tilekleri qabıl bolsın, kelgen bárshe miymanlarımızǵa sonday toylar, jaqsı niyetler juǵıslı bolsın dep, biz de óz jámáátimizdiń atınan, professional studiya jámáátiniń atınan bir ómirlik baxıt, baxıttan jaralǵan taxt tileymiz. Alla nesip etse, salih-saliyhalı perzentli bolıń. Shańaraǵıńız alıstan kórinetuǵın, biyikten kórinetuǵın shańaraqlardıń biri bolsın. Kitaplarda, erteklerde, kinolarda hámme nárse jaqsılıq penen eń sońında juwmaqlanadı deydi. Al, haqıyqıy ómirde bolsa baxıt toyınan soń jaqsılıqlar baslanadı deydi. Ómirińiz jaqsılıqqa tolı bolsın. Qol uslasqan halda toyxanamızdıń tórine qaray jol alamız birgelikte. Umıtılmas kúnde umıtılmas muzıka, muhabbat valsine oynaymız. Álbette, baxıtlı jaslarımızdıń baxıt toyında óz aldına shıray sán baǵıshlaytuǵın Jaqsılıq saray toyxanasında óz aldına lazer, tútin, холодный fontanlar xızmetińizde. Sonlıqtan itibarlı bolayıq, balalarımızdı alayıq. Jańabay jáne de Periyzat baxıt toyında valske oynasın. Kettik. Saǵınbay seni qalay júremen, qalay júremen, janımda bolsań oylay beremen. qasımda meniń bolǵanda. Baxıtım sensiń, janım, ózińmen atsın hár bir tańım. Seni men saǵan aytayın men, bolamın jaqın adamıń men. Jarıǵım, qalasań aytarım kóp saǵan, ózińmen bir jolıqsam. Men seni dım siyrek kóriwge emes sebep, saǵındım seni, janım. Ey, jarıǵım, qalasań aytarım kóp saǵan, ózińmen bir jolıqsam. Men seni dım siyrek kóriwge emes sebep, saǵındım seni, janım, seni, janım. Seni, janım, saǵındım men. Xoshamet, qol shapalaqlarıńız bolsın, marhamat, jaslarımızǵa, qosılıp atqan jaslarımızǵa Jaqsılıq saray restoranı administraciyası atınan baxıt tileymiz, baxıttan jaralǵan taxt tileymiz, marhamat. Endi bárshe miymanlarımızdı toyxanamızdıń ájayıp saz-sáwbetlerine, oyın-zawıqlarına mirát etip qalamız, marhamat, ine. Kollej gruppa. Dawıtbaydıń húrmetlerine marhamat, yoshtıramız, ine. Alors, qui dit études dit travail, qui dit taf te dit les thunes, qui dit argent dit dépenses, qui dit crédit dit créance, qui dit dette te dit huissier, qui dit assis dans la merde, qui dit amour dit les gosses, dit toujours et dit divorce, qui dit proche te dit deuil, car les problèmes ne viennent pas seuls, qui dit crise te dit monde, qui dit famine dit tiers-monde, qui dit fatigue dit réveil, encore sourd de la veille, alors on sort pour oublier tous les problèmes. Dawıtbay gruppası atınan. Alors on danse. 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 Alors on danse, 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 danse. Alors. Alors, qui dit études dit travail, qui dit taf te dit les thunes, qui dit argent dit dépenses, qui dit crédit dit créance, qui dit dette te dit huissier, qui dit assis dans la merde, qui dit amour dit les gosses, dit toujours et dit divorce, qui dit proche te dit deuil, car les problèmes ne viennent pas seuls, qui dit crise te dit monde, qui dit famine dit tiers-monde, qui dit fatigue dit réveil, encore sourd de la veille, alors on sort pour oublier tous les problèmes. Bárshe toyxana miymanlarımız atlarınan ájayıp qosıqlarımızdı inam etip qalamız. Zamanǵa say qosıqlarımız. Кто-то сказал мне хижина. Keshir, men seni keshire almayman. Мы все оттуда священна мать. Хотя я кручу, иногда чуть-чуть или чересчур. Бәрі билет чёрт под наш трек чёрт. Сюда билет чёрт, келу керек чёрт, там чёрт. Будет горячо, если есть чёрт. What you want, what you want, what you want, what you want. Рэп предполагает понты, рэп предполагает протест. Дом залагает и уйдёт лес, но я не буду полагать, что всё, конец. Догорает твой тест, пиздец меня накрыло. Открываю двери без ключа. Налетели, как саранча. Стал богаче даже богача. Кидался как Джеки Чан. Ну ты такой красавчик, ну ты такой молодец. Мужиком должен стать мальчик, мужиком станет отец. Ну такой ути-пути, а ты что ли борец? Ладно, тогда мы не будем. Вижу, ты тоже самец. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как Айдахар. Меня зовут Бекзат, но все зовут меня. Восьмое чудо света — это море по колено, это легенда дискотека, это лучший сад века, это Бека, Бека, Бека. Арттағылар не дейді, не дейді? Бәрі ойыншық бандит, бандит. Жағдайымыз кәмпит, кәмпит. Сезіндім бе иісі? Ондайда даже компьютерде дейсің, кто там? Түсіңді білмейсің, бәрін билеп сен белгісіз миссия. Jáne de qosıqlarımızdı Jańabaydıń bárshe armeyskiyleri atınan, Bayram Islamnıń atınan ájayıp qosıqlarımızdı inam etip qalamız. Bárshe armeyskiyleri atınan. Hop! Baxıtlı bolsın. Ne deymiz sol. Jaqsı. Jańabay jora, búgin berip atqan toyıń qutlı bolsın, oń bolsın. Qudas penen qudayım baxıtlı bol, qurıp atqan shańaraǵıń bekem bolsın. Baxıtlı bol, jora. Oy, raxmet, oynaǵan ayaq-qollarıń talmasın. Jáne de qosıqlarımızdı Faridanıń bárshe klasslas doslar atınan, 2008 jaslar atınan ájayıp qosıqlarımızdı inam etip qalamız. Marhamat, qáne. 2008 jaslar atınan, a? Al, Jańabay jora, baxıtlı bol, jora. Mına qurıp atqan shańaraǵıń bekem bolsın. Ne deymiz? Úbirli-shúbirli bol. Ata-anań xızmeti teńdey bolsın eki jaqqa. Baxıtlı bol, jora. Qosılıp atqan eki jas baxıtlı bolǵay, úbirli-shúbirli bolǵay, Qudayım. Jaman kúni usınday, jaqsı kúni budan da zor bolǵay, Qudayım. Bala-shaǵası kóp bolıp, úbirli-shúbirli bolıp, endigide usı besik toyına kelgeymiz, Qudayım. Baxıt tileymen, baxıtlı bolsın. Áwmin, Alla. Toylar oń bolsın, baxıtlı bol, qudas penen. Ne deymiz? Endi kelsek, usınday jaqsı toylarıńa, jaqsı kúnlerińe kelgeymiz, besik toyıńa kelgeymiz. Baxıtlı bolǵay, Qudayım. Úlken azamat, azamatshalar bolıp jetilsin. sińlimiz baxıtlı bolsın, ózi de ónip óssin, úlken jaqsı semya bolsın, bekkem awızbirshilik tileymiz. Faridanıń bárshe klasslas dosları, 2008 jasları atınan. Baxıtlı bolsın, ómir jası uzaq bolsın. Qudayım, kelsek, barsaq, kelsek, toyǵa kele bereyik. Qızım Periyzat, balam Jańabay baxıtlı bolsın. Ózlerine ónip óskey, qatarınıń aldı bolǵay. Quday xızmetleri buyırǵay. Búgin mine, ájapamız Periyzat hám jezdemiz Jańabaydıń jaqsı tilek toyına jıynalǵan ekenbiz. Eki jasqa baxıt tileymiz. Úbirli-shúbirli bolsın, shańaraǵı bekkem bolsın, aldaǵı jumıslarda tabıs tileymiz. Jáne bir márte baxıtlı bolsın. Baǵdagúl ájapası Baxıt inisiniń atınan. Oy! Al, búgingi toylar qutlı bola bersin. Qudayım, Jańabay menen kelin baxıtlı shańaraq bolıp jetilsin. Hámiyshe Taxtakópirdiń eń aldıńǵı xojalıǵı bolıp jetilsin. Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpa biraq. Bekeshimiz benen kúyew balamız baxıtlı bolsın. Endigi jaǵında besik toylarına, álle toylarına kele bergeymiz. Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpa biraq. Kóreyin oylap, kóreyin oylap. Atırǵan eki jas baxıtlı bolsın. Ózlerinen ónip óssin, úbirli-shúbirli bolsın. Ata-enesine hadal xızmet etip, baxıtlı semyalardıń biri bolıp jetise bersin. Búgin qaynaǵa menen abısınnıń Quday toyları oń bolsın. Mına qáyinimiz benen kelinimiz baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın. Hámmesine sóytip xızmette júreyik. Tashkentten sálem jollap atırǵan Baǵdagúl ájapası Baxıt inisiniń atınan. Jáne de qosıqlarımızdı bólesi Islamnıń atınan bolsın deydi, marhamat, qáne. Jáne qosıqlarımızdı inam etip qalamız. Ekewimiz júrgenbiz qalada suwıqta. Qız ketken dárya samalın umıtpa. Ya, apańnıń úyine mingizip kólikke. 18 jasımdı esledim elekten. Aq kóylek kir jaǵam, qızlar sınap tur maǵan. Júregimniń jartısı, qayda júrseń bol aman. Aq kóylek kir jaǵam, qızlar sınap tur maǵan. Bólesi Islam yoshamiz. Qayda júrseń bol aman. Tórtinde jol aldıq muhabbat saparǵa. Telefon shırıldar tańımız atarda. Asıqtıń sonsha kimge, kimlerge? Turmısqa kettiń qaramay qatarǵa. Aq kóylek kir jaǵam, qızlar sınap tur maǵan. Júregimniń jartısı, qayda júrseń bol aman. Aq kóylek kir jaǵam, qızlar sınap tur maǵan. Júregimniń jartısı, qayda júrseń bol aman. Qosıqlar sınıp turmaǵan, júregimniń jartısı, qayda júrseń bol aman. Salamat bolsın, marhamat. Jáne de ájayıp qosıqlarımızdı Jańabaydıń bárshe quwanıshına tilekles, klasslas doslar atınan, Aybek jorası atınan jáne de Moskvadan búgingi jaqsı niyet toylar menen qutlıqlaydı jorası Tursınbektiń atınan toyxanamızda ájayıp qosıqlarımız jollap qalamız. Tursınbektiń húrmetlerine marhamat, yoshtıramız, áne. Bárshe toy miymanları atına marhamat, ájayıp qosıqlarımız. Allo. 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 Qui dit études dit travail, qui dit taf te dit les thunes, qui dit argent dit dépenses, qui dit crédit dit créance, qui dit dette te dit huissier, lui dit assis dans la merde, qui dit amour dit les gosses, dit toujours et dit divorce, qui dit proche te dit deuil, car les problèmes ne viennent pas seuls, qui dit crise te dit monde, dit famine dit tiers-monde, qui dit fatigue dit réveil, encore sourd de la veille, alors on sort pour oublier tous les problèmes. Alors on danse. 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 Et là tu dis que c'est fini, car pire que ça, ce serait la mort. Quand tu crois enfin que tu t'en sors, quand il y en a plus. Jáne de qosıqlarımızdı Bazarbay aǵamızdıń bárshe qarındaslar atınan ájayıp qosıqlarımızdı inam etip qalamız, marhamat. Qáne, bárshe qarındasları toyları menen qutlıqlaydı. Ah yarım, aman yarım. Men bir gúlmen, gúl yarım. Ah yarım, aman yarım. Men bir gúlmen, gúl yarım. Ah yarım, aman yarım. Sen bir gúlseń, gúl yarım. Ah yarım, aman yarım. Qıynamastan gel yarım. Bárshe qarındaslar atınan. Qumay kózlim bar, kózlim, sen oynama, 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 sen oynama. Dártke salıp, salıp yarıńdı qıynama, qıynama, qıynama. Qara kózim, qumar kózlim, sen oynama, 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 sen oynama. Dártte salıp, salıp yarıńdı qıynama, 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 qıynama. Ah yarım, aman yarım, sen bir gúlseń, gúl yarım. Ah yarım, aman yarım, qıynamastan gel yarım. Ah yarım, aman yarım, men bir gúlmen, gúl yarım. Ah yarım, aman yarım, men bir gúlmen, gúl yarım. Bazarbay aǵamızdıń bárshe qarındasları atınan. O! Ha, ha. Barayın men seniń janıńa, sensiz halım yaman-á. Aydan tapqan kózleriń, qap-qara kózlim janana. Kelemen men bir tamana, mensiz halıń yaman-á. Jatnap turǵan kózlerim, kóziń hayran qala ma? Ah yarım, aman yarım. Oy, raxmet, oynaǵan ayaq qollarıńız talmasın. Jáne de qosıqlarımızdı bárshe 86-lardıń atınan bolsın deydi, marhamat, qáne. Bárshe 86-lar ushın. Hey! Hay, ay, ay, hay, ya. Sırlarımnan ketti aǵa jiya. Súygen birdey beretin, ey-aw. Qayda sol tátti gezler-ay? Hay, ay, ay, hay, ya. Qalamnan tawsılmaytın sıya. Tamasha biziń nostalgiya-aw. Qayda sol tátti gezler-ay? 93-ten 94, 95-te óskender, 96 jetiwdi baslarınan keshkender, 98 toǵızda tusawların keskender, sol bir shaqlar qayda? Kúndiz túni asıq penen pishka, sega oynaytın, Fiya, Fiya, Periyzat, vitaminge toymaytın, súyte tura ármanǵa jetiwdi oylaytın, sol bir shaqlar qayda? Bárshe 86-lardıń atınan, o! Ay, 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 hay, ya. Qalamnan tawsılmaytın sıya. Tamasha biziń nostalgiya. Qayda sol tátti gezler-ay? Hay, ay, ay, hay, ya. Sırlarımnan ketti aǵa jiya. Súygen birdey beretin, ey-aw. Qayda sol tátti gezler-ay? 93-ten 94, 95-te óskender, 96 jetiwdi baslarınan keshkender, 98 toǵızda tusawların keskender, sol bir shaqlar qayda? Kúndiz túni asıq penen pishka, sega oynaytın, Fiya, Fiya, Periyzat, vitaminge toymaytın, súyte tura ármanǵa jetiwdi oylaytın, sol bir shaqlar qayda? 93-ten 94, 95-te óskender, 96 jetiwdi baslarınan keshkender, 98 toǵızda tusawların keskender, sol bir shaqlar qayda? Kúndiz túni asıq penen pishka, sega oynaytın, Fiya, Fiya, Periyzat, vitaminge toymaytın, súyte tura ármanǵa jetiwdi oylaytın, sol bir shaqlar qayda? Salamat bolsınlar. Jáne de ájayıp qosıqlarımızdı bárshe toy miymanlarımız atlarınan ájayıp qosıqlarımızdı inam etip qalamız. Toy miymanları atınan. Aytqan sózleriń qayaǵında? Toyımızdıń bárshe áziz miymanları, yoshtıramız, marhamat, toyxanamızda juwmaqlawshı qosıqlarımız, áziz miymanlarımız. Bárshe jora-joldaslar, yoshtıramız, áne. Hey! Náyleyin, náyleyin, muhabbatımdı áyleyin. Náyleyin, náyleyin, muhabbatım endi saǵan áyleyin. Hey! Bárshe toy miymanları, yoshtıramız, áne. Ho! Qosıqlar aytsam barar ma eken? Gúlimdi bersem alar ma eken? Ushqan qusım óziń ediń, kúlime qayta qonar ma eken? Qosıqlar aytsam barar ma eken? Gúlimdi bersem alar ma eken? Ushqan qusım óziń ediń, kúlime qayta qonar ma eken? Náyleyin, náyleyin, muhabbatımdı áyleyin. Náyleyin, náyleyin, muhabbatım endi saǵan áyleyin. Hey! Náyleyin, náyleyin, muhabbatımdı áyleyin, náyleyin, náyleyin, muhabbatım endi saǵan áyleyin. Jáne de marhamat, qosıqlarımız bárshe toyımızdıń áziz miymanları atınan toyxanamızda oyınǵa qolaylı ájayıp qosıqlarımızdı jollap otıramız. Toylar toylarǵa ulassın deymiz, áne, 97 jaslar yoshtıramız. Nawrız, Nargizdiń húrmetlerine marhamat, ájayıp qosıqlarımızdan. Botaǵanım qaraysań móldiregen kózińmen, aq quw bar kóldegi mahabbattı sezimnen. Bir ózińe bar sırımdı aytayın dep kelgende, qaladı til baylanıp uyalǵanday ózińnen. Bir ózińe bar sırımdı aytayın dep kelgende, qaladı til baylanıp uyalǵanday ózińnen. Hey, hey, hey! Joǵalasıń kóp nege, kelip ketpey háptege, saǵınıshım qaydasıń, qasıma keler, keler. Qushaq jayıp qarsı alıp, ármanımsıń ańsaǵan, ózińe arnap súyiktim ásten áwelem sala. Bárshe Jańabaydıń jora-joldasları yoshtıramız, áne. Jorası Nawrızdıń húrmetlerine. Mahabbatta sezim degen sózge men, men baxıtlı bola almaspan birge bolsam ózgemen. Baxıtlı ǵoy sol adamlar shirkin etken baxıttı, aqmar alıp kúnde seni júrgen kórip ózbenen. Bir ózińe bar sırımdı aytayın dep kelgende, qaladı til baylanıp uyalǵanday ózińnen. Joǵalasıń kóp nege, kelip ketpey háptege, saǵınıshım qaydasıń, qasıma keler, keler. Qushaq jayıp qarsı alıp, ármanımsıń ańsaǵan, ózińe arnap súyiktim ásten áwelem sala. Joǵalasıń kóp nege, kelip ketpey háptege, saǵınıshım qaydasıń, qasıma keler, keler. Qushaq jayıp qarsı alıp, ármanımsıń ańsaǵan, ózińe arnap súyiktim ásten áwelem sala. Joǵalasıń kóp nege, kelip ketpey háptege, saǵınıshım qaydasıń, qasıma keler, keler. Qushaq jayıp qarsı alıp, ármanımsıń ańsaǵan, ózińe arnap súyiktim ásten áwelem sala. Jáne de marhamat, bárshe toy miymanları atınan ájayıp qosıqlarımızdı jollap qalamız. Kiydirip tur urınıp qır bir bala. Bir bala. Kelisken túr-túsi, qas-kózi qara. Qara. Kiydirip tur urınıp qır bir bala. Kelisken túr-túsi, qas-kózi qara. Bul turısta alıp qashıp ketejaq, hay-payıma qaramayjaq bul bala. Bul turısta alıp qashıp ketejaq, hay-payıma qaramayjaq bul bala. Pay, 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 shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Pay, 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 shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Yoshımız, áne, toylar múbárek bolsın. Aha. Hám murındıq atam, Baxıt aǵamız, yoshımız. Tarayman shashımdı tarap. Jigit keler alǵan kúnlerin sanap. Aynaǵa qarayman shashımdı tarap, shashımdı tarayman aynaǵa qarap. Keledi jigit alǵan kúnlerin sanap. Hár kúni bir aylanshıqlar kóshemde. Úyinen qashan shıǵadı bul dep qarap. Pay, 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 shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Pay, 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 shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Ho! Ashıqlıqta ǵáripten óte ǵo, óte almasań qoya ǵo. Jigit bolsań maǵan jete ǵo, jete almasań qoya ǵo. Ashıqlıqta ǵáripten óte ǵo, óte almasań qoya ǵo. Jigit bolsań maǵan jete ǵo, jete almasań qoya ǵo. Jete almasań qoya ǵo. Pay, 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 shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń Pay, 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 shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Pay, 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 shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Pay, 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 shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Raxmet, salamat bolsınlar. Minnetdarshılıq bildiremiz. Toydı jaqsı kewilli ótkerip atqan bárshe miymanlar, endi ortamızdı keńnen ashıp, ortamızǵa Jańabaydıń klasslas dosların, qurbı-qurdasların, zamanlasların, zıyapatlasın, bárshe joraların ortamızǵa mirát etemiz. Kelin-kúyewlerimiz Jańabay, Periyzat, tómende tura beremiz. Álbette, klasslaslarımızdıń jaqsı toy tileklerin birgelikte qabıl alatın bolamız. Kelemiz, ortamızǵa mirát etemiz Jańabaydıń klasslas dosları, qurbı-qurdasları ortamızǵa. Qarap tursam taǵı, ómirdiń kóp ǵoy zańı. Qızıqtıń aldı bári, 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 bári. Qarap tursam taǵı, doslarım ómir sáni. Aman bolsın bári, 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 bári. Júregim meniń molodoy, doslarım meniń zolotoy. Bawırlarım bar dorogoy, aq shúkir ǵájap ǵoy. Júregim meniń molodoy, doslarım meniń zolotoy. Bawırlarım bar dorogoy, aq shúkir ǵájap ǵoy. Всё. Raxmet, minnetdarshılıq bildiremiz. Al, basqa miymanlarımız, ortadaǵı qarındaslarımız, sál shetirek shıǵayıq, iltimas. Jańabaydıń klasslas doslarınıń jaqsı tileklerin qabıl alamız. Ózi bolǵan ózi Mámbet jigitler, súrińler dáwrandı, ortańız tolsın. Házil qulaq súymes dáńgi kótler, sonda da aytayın, jora-joldasıń kóp bolsın, deydi. Ájayıp tilekler bir klassta oqıǵan, bilimniń sırın toqıǵan qádirdan doslardan, qurbı-qurdaslardan bolsın. Marhamat, Aybek. Áwelem bar, assalawma áleykum bárshege. Oralbaev, jorajan, baxıtlı bol, úbirli-shúbirli bol. Mına qurıp atqan shańaraǵıń bekkem bolsın. Qudayım, endi kelsek besik toylarında xızmette júriw, usınday jaqsı kúnlerde xızmette júriw buyırsın. Mına úylengenler gúllenip, úylenbegen mına boydaqlar, Quda qálese, úylenip, qatarımız tolsa bersin. Ne qıl deymiz? Moskvada jorań Tursınbektiń atınan от души поздравление. Главное baxıt ǵoy, jora. Главное densawlıq, qalǵanın satıp alamız bárin. Áwelem bar. Assalawma áleykum. Jańaǵı joramızdıń jora-joldası, aǵayin-tuwısqanı, klasslasları, hámmesi sıylap kelip atqan hámmege raxmet aytaman. Jańaǵı jora, baxıtlı bol, úbirli-shúbirli bol. Bir qaraqalpaqtıń, Ózbekstannıń semyalarınıń biri bir bolǵaysań, jora. Ózińe ónip óskeyseń, ata-anańnıń bir quwanıshı bolǵaysań. Ne qıl deydi, bir ata-anań bir maqtanatın bir kimseń Jańabay, kimseń qurdas Periyzat dep bir maqtanatın perzentlerdiń biri bolǵaysań. Ne qıl deydi, bir Bazarbay aǵanıń, Xatsha apamnıń bir aqıl shawlıqqa bir bayıtqaysań. Ózlerińizde ónip ósiń. Mına jora-joldaslarımızdıń bir ózlerine ónip ósip, qatarlarımızdıń kóbeyip, úbirli-shúbirli bolıp, hámmeniń semyasına barsaq, jaqsı kúnde, jaqsı kún dep, jaqsı toyda qatnasıw nesip etip, hámmemizdiń esigimizdi bir toy dep bir qaǵıp etiw nesip etkey. Hámmeńizge raxmet aytaman. Jigitler, artta turǵan, hámmeńizge raxmet, jaqınlayıq bir. Biytanıs emespiz ǵoy. Bir tilek aytayıq, bir kewil aytayıq. Nurka, Qadik, bir ne artıq. Sharip, Islam bir. Boldı, toy, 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 tamada. Ajaǵa, keyin zakaz bolsa alıp shıq qasıńa. Jańabay jora, Periyzat qurdas, ekewińiz baxıtlı bolıń. Taxtakópirdiń eń aldı shańaraqlarınıń biri bol, jora. Sol baxıt tileymen, jora. Hámme aytıp boldı ma? Jańabay joram, ne qılaymız? Búgingi berip atqan toyıń qutlı bolsın. Ilayım, qurdas penen baxıtlı bolǵaysań. Ózińnen on kóbeygeyseń, jora. Ata-anań aldında hár dayım, ne qılaymız, usınday bir jaqsı kúnde tura beriw nesip ete bersin. Usı jerde jigitlerdiń hámmesine raxmet. Jora, baxıtlı bolǵaysań, glavnıy baxıt tileymiz saǵan. Jańabay jora, ne deymiz, sol baxıtlı bolǵaysızlar. Sol el-xalıqqa belgili bir úlgili shańaraqlardıń biri bolıp jetise bergeysizler. Ózlerińizden ónip óskeysiz. Sol ata-anańızdıń kóziniń quwanıshı bolıp, kóziniń quwanıshı bolıp, sóziniń maqtanıshı bolıp júre bergeysizler. Sol ilayım, endigi kelsek bir jaqsı kúnlerge, besik toylarǵa kele bergeymiz. Sol bárshe-bárshege shańaraqlarına usınday quwanıshlı kúnler, toylar tilep qalamız. Xullas, Jańabay jora, baxıtlı bol. Eń baslısı sol ǵo. Boldıń ba, sen ayttıń. Ne deymiz, mına toy sebepshileri Jańabay, Periyzat, Qudayım baxıtlı bolǵaysızlar. Eń aldıńǵı qatardan bolıp, úbirli-shúbirli bolıp, bala-shaǵańızdı sanaytınday, barmaqlarıńız jetpey qalǵaytın dárejede baxıtlı bolǵaysızlar, Qudayım. Eń birinshi densawlıq, keyin baxıt, Qudayım. Ne deymiz, nanımız qalın, awızbirshiligimiz bekkem bolǵay, jaman kúnimiz usınday bolıp, jaqsı kúnimiz budan da zor bolǵay. Qudayım, awızbirshilikte qatnasa bergeymiz. Glavnıy baxıt. Endi kelsek, besik toyıńızǵa kelgeymiz. Baxıtlı bolıń. Áwmiyin, Alla. Jańabay, Periyzat, toylarıńız oń bolsın, baxıtlı bolıń. Ata-anańızdıń aldında eki jaqqa teńdey xızmet kórsetiń. Ne deymiz, úbirli-shúbirli bolıń. Glavnıy baxıt, densawlıq. Baxıttıń ishinde hámme zat bar. Kim ayttı? Jańabay, Periyzat, qurıp atqan shańaraqlarıńız, Qudayım, sol bekkem bolsın. Qudayım, sol baxıtlı bolıń, baxıt tileymen. Ol tamadaǵa ber. Raxmet, minnetdarshılıq bildiremiz. Aytqan tileklerińiz qabıl bolsın. Jańabaydıń klasslas dosları toylar menen qutlıqlap qoyadı. 97, ha? 97-niń jigitleri, mine, zor-zor! Muzıkanı basa qoy, kettik qáne. Al, toylar menen klasslaslar qutlıqlaydı. Júreyik biz birge qaǵıp qos qanat. Seniń jawıń maǵan dushpan qas bolat. Mına bizdiń doslıǵımız sekildi, balamız da bir-biri menen dos bolat. Meniń dosım, men árke jaqtaǵan, meniń dosım, men ózińmen maqtanam. Doslıǵımnıń biyik qılǵan tuǵırın, meniń dosım barlıǵınan jaqsı adam. Tileymen shın basıńa baq qonsın dep, ómirde tek jaqsılıqlar bolsın dep. Bizdi Quday qosqan shıǵar, dosım-aw, mına adamlar shın doslıqtı kórsin dep. Meniń dosım, men árke jaqtaǵan, meniń dosım, men ózińmen maqtanam. Doslıǵımnıń biyik qılǵan tuǵırın, meniń dosım barlıǵınan jaqsı adam. Raxmet, áne, klasslas doslar, birligińizge, bereketińizge kóz tiymesin. Álbette, usınday bir quwanıshlı kúnde, quwanıshlı sánede ornı bólek klasslas doslar. Qarım-qatnasıqlarıń máńgilik toy tamasha bolsın dep qalamız. Al endi, klasslas doslar, estelik retinde bir dana súwretke túsemiz. Sonnan soń hár bir nárseniń bası bolǵanında eń sońında bar. Xoshametlep, qol shapalaqlap kelin-kúyewlerimiz Jańabay jáne de Periyzattı toyxanamızdan áste-aqırınlıq penen muzıkalar astında shıǵarıp salamız. Marhamat, estelik retinde súwretlerge túsemiz, fotograf jigitler. Kelin kúyewlerimiz Jańabay jáne de Periyzattı búginnen baslap shańaraq iyesi, opalı yar. Kelin kúyewlerimiz Jańabay, Periyzat, operator jigitlerimiz sizdi kútip turıptı. Muzıkalar astında toyxananı tárk etemiz. Kettik.